Bismillahirrahmanirrahim. Ilmu tafsiri. Hadza babu ilmi tafsiri. Huwa ma'khudun min qaulihim fassartu syai'a idza bayyantahu. Huwa utawi dawuh tafsir ma'khudun iku den alaf min qaulihim sanging dawuhe wong Arab utawa dawuhe ulama. Bener sih. Sabar. Ngono. Nomor 7 ya. Fassartu syai'a ilmu tafsiri wa ma'khudun min qaulihim fassartu syai'a idza bayantahu nalikane jelasno sira ing syai'. Wa sumyalan tinarani apa al ilmu al-madhkuru kang den sebut diarani tafsiron ing tafsir. Li anna tafsir yubayinu jelasno apa tafsir al-Qur'ana ing Qur'an wa yuwaddihu. Lan yo tegese mertelano apa tafsir ing Qur'an. Terus ilmu tafsir itu ilmu penjelas Quran. Mulane saran kula niku nak kepen ngalim tafsir minimal itu apal Yanatu Thalibin. Iku minimal no. Maksimale wis golek dhewe. Karena begini, sebetulnya Jalalain itu bisa dibaca secara detail itu kalau yang baca itu berstatus faqih. Ahli fikih. Saya itu merasakan, saya baca Jalalain muda itu karena dulu saya setengah lanyai anak, gara-gara korban. Kalau riyen teng sarangku Rois Muin, biasanya Rois itu kan korban. Jadi uang itu musyawarah niat ngetes nopo Rois. Ya niatnya do elek tapi ya barokah gitu. Kono barokah dibuli nih. Cara sakniki napa? Dibuli. Karena Quran itu kan mengikuti kesusastraan Arab. Jenenge balaghah. Balaghah iku diantara aturane iku ana majaz hadis. Apa? Majaz hadis. Itu paling sulit dalam penentuan hukum. Dan itu menjadi mudah kalau Anda belajar misalnya gini saya beri contoh ya. Famangka naminkum maridon terus aw ala safarin fa'iddatum min ayyamin ukhra. Itu kalau terjemahan pokoknya kan dengerin ya. Siapa saja yang sakit atau dia bepergian, maka wajib membayar di hitungan hari-hari yang lain. Itu kan mukhal. Mukhalnya adalah masa sekedar sakit harus qadha. Maka di situ ada ma'tuf alah yang dibuang. Yaitu famangkana minkum maridon fa'aftara. Dia sakit kemudian memutuskan iftar. Paham ya? Atau dia bepergian kemudian memutuskan iftar. Lah fa'aftara yang sebagai ma'tuf alaih ini dibuang, kemudian fa'iddatun atap ke itu. Maknanya adalah jika dia sakit tapi tidak iftar, tidak buka atau tidak muka, maka tidak wajib apa? Qadha. Nah itu kan problem, ma'tuf alaih kok dibuang, no? Ma'tuf alaih kok dibuang. Tapi bagi orang Arab, maksudnya yang ulama, itu normal saja. Karena hadis itu termasuk balaghah. Contoh mana yang lebih ekstrim itu di surat An'am kalau nggak salah. Pokoknya juz 7 atau 8. Apa itu? Walaqad arsalna terus ila umamin min qablika. Terus aneh ya, fa akhadnahum bil ba'sa iwaddur. Itu kan aneh. Kalau sama terjemahkan saya mengutus beberapa rasul ke umat-umat sebelum kamu. Sausai tak utus rusul fa'akhadnahum bil ba'sa. Maka saya siksa. Ini kan jadi aneh. Mosok diutus rusul kemudian malah disiksa. Maka mau tidak mau harus ada mata pala yang dibuang. Yaitu fakadzabuhum. Kemudian setelah ada rusul, para umat ini mendus. Tapi di ayat itu tidak ada kata fakadzabuhum. Apa? Tidak ada kata apa? Fakadzabuhum. Jelas ya? Itu tersulit dalam ilmu tafsir. Jadi resiko maknani Quran adalah apa? Mengikuti balaghatul Arab dan di antara balaghah itu ada yang bernama apa? Hadis. Ada majaz hadis. Dan repotnya majaz hadis itu sering ada di Quran. Contoh yang ekstrim dalam akidah. Manjen kalau neror sampean, tak niati neror sampean. Ya neror orang sa Indonesia sing sok ngomong napa? Tafsir mau berdasar Cuma gini mondok meli bayi ra mesti alim kono Islam anyaran apa do alim kok enak. Ya iki ra niat hasud, ngomong fakta wae. Ya sampean mondok
nganti ngentekno beras ora mesti alim. Kono Islamanya ra beda alim sembrono. Ya nek Allah kuwasa, ya nek Allah sing kuwasa kowe ini ra kuwasa maca tafsir. Yang ekstrim dalam akidah misalnya gini. Wajah rabbuka wal malaku saffan. Kan kalau kamu terjemah tanpa ulumul Quran, maka artinya datang Tuhanmu dan para malaikat berbaris-baris. Terus pangeran mbok bayangno dadi dirijen. Nah, ben rokok mencet. Lho dari ayat kan seperti itu. Coba maknani sitok-sitok. Wajah alan teko sapa rabbuka. Kamu tahu kan maknani rabbuka pangeran sira siapa coba? Allah kan wal malaku lan para terus sofan kali baris. Lu bayang dong, sebenarnya Allah baris. Mestinya kan Allah kok ngarep kok. Wong ketua misalnya. Oh, ciloko mencet. Maka seperti ini biasa dalam bahasa Arab ditakwil. Sehingga ahli sunnah karena Allah itu la yahullu fi makanin, karena Allah tidak menempat di satu tempat. Dan Allah la yahtaju ilal makan, Allah tidak butuh tempat. Maka ayat itu artinya wajah rasulu rabbik, utusan Tuhanmu datang, entah Jibril, entah siapa. Dan para malaikat, bukan Allah. Dan itu buang apa? Buang mudah, no? Kayak was alil koryata, tanyakan ke kampung. Yang kamu tanya itu desanya apa penduduknya? Penduduknya. Tapi Quran hanya bilang was alil korya. Jadi mungkin buat mudah itu mungkin. Jadi ini ngaji sekaligus teror, mun jujur mau ngono. Jadi ada beberapa ilmu yang sekali kamu melanggar itu fatal. Dan itu normal di seluruh dunia, di seluruh luar dunia. Jadi misalnya sampean marung. Paham dah nih, kue apa? Maksudnya jari bakule kue apa itu kue mangan apa? Jawab Hamdani kan pecel. Kulo pecel. Sing sitok muni kulo rawon. Lawe apa? Sitok muni kulo tempe, sitok muni kulo lele. Mosok kue lele, mosok kue tempe. Itu buang sekian kalimat. Kulo milih lauk lele, kulo milih lauk tempe. Tapi umumnya wong ngomong piye? Jenengan nopo kulo tempe. Jenengan nopo? Telo. Iya, telo lah. Lah ning Kudus mangane kan kebo. Jenengan nopo? Serepot ning daerah sing mangane jek asu. Jenengan nopo? Baca ngaji rileks saja karena ini ilmu berat tapi bisa rileks. Di tangan saya jadi rileks semua, santai. Tapi saya bertanggung jawab atas ilmu itu semua karena saya makanya ini saya bawa itkon yang sering saya pelajari. Saya punya itkon 2, pernah tak pelajari. Begini, makanya saya bilang kalau sampean ahli tafsir itu harus menekuni fikih dulu. Jangan kayak anak sekarang, jurusan fakultas tafsir tapi ora tahu roh fikih. Saya bisa tafsir gini itu ya barokahnya fikih karena tadi. Jika ada maktuf alaih yang dibuang atau sifat yang dibuang atau mausuf yang dibuang, kita tetap bisa merunut secara disiplin apa? Fikih. Kenapa? Iya bisa, pasti bisa. Misalnya coba kalau kamu pakai tafsir saja, pakai ayat yang terkenal saja. Kalau yang nggak terkenal mesti sampean ra paham, pakai yang terkenal. Nah, terkenal reso bangkune. Kaliya ayyuhalladzina amanu idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Coba maknani pakai sorof saja, nak ra kowe neraka. Karena begini kalau kamu pakai sorof ya, pakai sorof saja, ada pakai fikih. Idza qumtum nalikane wis ngadeg sira kabeh, wis iku sudah. Ila sholati maring salat. Kowe nak wis ngadeg posisi salat, faghsilu wujuhakum. Mulane terus coba kalau raimu bareng. Lo nuruti sorof lo ya. Kumtum tu fi'il madhi apa mudhari'? Berarti nak mana ini? Wis ngadeg sira kabeh ila salat. Nek wis ngadeg tenan lagi faghsilu wujuhakum. Berarti ngadeg salat sik lagi wudu. Coba. Nabi juga dawuh gitu, idza akaltum fasburuha. Kalau kamu makan, maka nyebut apa? Itu semua ulama sepakat. Ada lafadz aroda yang dibuang dalam lazim bahasa Arab. Jadi idza qumtum ila sholat aradtum ila sholat. Idza akaltum aradtum al-aqab.
Padahal kalau lafaz ini nggak dibuang, maka artinya setelah sholat berdiri baru wudu. Ini aliran sesat kan. Tak laporane MUI jadi penistaan agama. Nah, kenapa idza qumtum ila sholati kok tidak ada ulama Indonesia salah paham? Karena ada fikih di mana fikih mengatakan sing darani syarat adalah kharijal sholat. Syarat saya sholat wudu. Di mana-mana syarat itu di luar rukun. Berarti wudu dulu baru sholat. Sehingga lafaz idza qumtum ila sholat meskipun dohirnya itu maknanya seperti itu tetap tidak terganggu. Barokahnya pengalaman fikih. Jelas ya? Bohong, ana wong ahli tafsir ora iso fikih, iku perlu dicurigai iso tenan ta ora. Mungkin wong awam darani ahli tafsir, tapi nak kula bikin nol besar itu bohong. Kecuali sing bagian cerita Israiliyat mungkin nek hukum mesti jeblok, napa? Jeblok. Karena mesti ada lafaz yang dibuang dan itu normal di semua bahasa apa? Normal. Ya misalnya kiai pe metu kan dia mau ngomong cung kunci cung. Mergo ape metu sepeda motor. Kira-kira kalimat cung jupukno kunci sepeda motor aku ape metu. Sedeng watuk ngene wis sepuh ngono. Wis sepuh ngomong ngono. Nah kiai sepuh maksudnya. Mestine mau apa cung kunci, cung sandal. Jadi bahasa mana saja itu pasti menggunakan apa makanya di majas ada majazul hadfi, ijazul hadfi. Makanya juga harus ahli balaghah. Saya ini ya belajar fikih, ya belajar balaghah sampai sekarang. Saya itu masih belajar balaghah sampai sekarang. Orang kok gue tes-tesan naik kelas nih gue. Saya sampai sekarang belajar nahwu, belajar balaghah. Sampai sekarang saya belajar alfiyah. Karena tadi saya ini butuh untuk mengawal ilmu Quran saya. Sekarang banyak orang belajar tafsir langsung belajar tafsir Munir Jalalain. Itu ya baik mungkin kanggo wong awam bagus lah. Tapi itu tidak akan menjadi kelas mufassir. Kelas mufassir yang benar adalah menguasai perangkat-perangkatnya tadi. Misalnya menguasai fikih. Ada lagi misalnya begini, yang pernah saya terangkan di sini. Oke, lalu kebangetan. Kaumnya Nabi Lot itu pecinta apa? Sejenis kan. Jadi kalau ada orang ganteng sejenis mereka syahwat. Terus kumpul apa sih ini? Kumpul kebo atau kumpul sapi? Nah kebo saat wong kudus kemangannya kebo. Nah, kumpul sapi saat ngerembang apa? Apa? Kumpul iblis sudah ya. Karena kudus mangan apa? Kumpul. Nah ngerembang. Nah, ketika kaumnya Nabi Lot itu senengannya kumpul sejenis, dosa kan? Saya ulang lagi dosa kan? Kemudian pangeran itu ya jarak. Mus ngerti senengannya wong lanang ganteng kok malah malaikat itu berupa orang-orang yang berwajah apa? Tampan. Kemudian ketika wajah-wajah tampan itu diminta kaumnya untuk disetubuhi atau dijauh hubungan intim, Nabi Lot bilang apa coba? Haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha wala tukhzuni fi dhaifi. Coba kalau kamu terjemah. Kenapa kamu kumpul orang-orang ganteng? Mendingan kumpul putri-putri saya. Ya saya ulang lagi. Haula ibanati itu saya punya putri-putri cantik perempuan. Harusnya kalau kamu ingin melampiaskan syahwat sama anak-anak putriku bukan dengan sejen. Lalu mungkin enggak seperti itu langsung dilakukan tanpa akad nikah coba. Mungkin enggak? Enggak. Untuk menjadi halal tentu tetap bisa ijab wal qabul. Harus didahului ijab dan tapi di ayat itu diterangkan enggak? Enggak kan? Makanya bahaya sekali orang belajar tafsir tanpa menguasai fikih. Karena pasti ada urutan. Ketika Nabi Lut ngendikan haula ibanati hunna atharu lakum fattaqullaha. Artinya apa? Kalau kamu ingin melampiaskan kebutuhan biologis harus sama perempuan. Itu pun setelah ijab dan qabul. Paham ya? Sama itu kan seperti ayat Nisa hukum harsul lakum fa'tu harsakum annasitum. Perempuan kamu adalah tempat kamu menanam. Syaratnya apa coba? Asal istri kamu apa ada syaratannya? Ada, misalnya tidak sedang haid. Paham ya? Utawa nak kowe cangkem elek ora pas ngaji dijak boleh sauni-unimu lah.
Yang penting kita menjadi tahu bahwa lafaz umum itu pasti ada catatannya. Paham ya? Gak bisa kamu. Tapi kata Allah kan asal istri kita boleh kita hubungan intim. Ya gak bisa. Tetap kalau khed. Gak bisa. Karena ada aturan fa'tazilun nisa'a fil mahid. Meskipun ada ayat nisa'ukum harsul lakum fa'tu harsakum anna. Melihat ayat itu kan kapan saja kita mau bisa. Tapi kan ada catatannya di ayat lain. Fa'tazilun nisa'a fil mahid. Sama. Kata Nabi untuk menikmati perempuan harus ittaqullaha fin nisa fa innakum akhadtumuhunna bi amanatillah wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Untuk menikmati perempuan satu harus takwa, dua harus ada ijab dan qabul. Yang dalam bahasa Rasulullah disebut apa? Wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Kalimatillah artinya apa? Ijab. Sehingga ketika Nabi Lut ngendikan haula'i banati bunna adharulakum bukan serta merta, tapi didahului beberapa perangkat. Makanya kritiknya Imam Ghazali, wa haula kata Imam Ghazali, orang-orang itu nafsirkan Quran tapi goblok semua, itu ngawur sekali. Fama min umumatin illa walaha syurutun naqalahal ulama jilan an jilin, kabiran an kabirin. Tidak ada kalimat umum kecuali ulama tahu bahwa ini ada aturannya. Yang ulama pasti tahu dari generasi ke generasi. Jilan an jilin, kabiran an kabirin. Ulama besar ke ulama yang besar. Ila tugale misale cung nang sowan Mbah Mun kono. Wes sowan Mbah Mun, kiai disowani kapan wae siap. Tentu kapan saja itu tidak masukkan jam istirahat, jam tidur, jam. Tapi gampangane ngomong untuk nyifati kiai apian kan kiai itu kapan saja nerima santri. Itu kalimat madhin, kalimat madh. Ngelem kiai kan gitu. Kiai itu 24 jam untuk santri. Terus kabeh notok jam 2 bengi. Padha bojomu nak ngomong ngono. Mas, aku iki bojomu. Nak opo ae rembukan mbek aku. Wis masalah apa rembukan mbek aku. Berhubung opo ae terus iku dia aku ben wayo. Kira-kira dadi perkara to. Ya kira-kira. Muamu, bareng ngamuk kowe, jare apa wae. Lah ya iki mau cerita, maksudnya cerita. Kalimat apa wae ya ada catatan. Pokoknya kaidah itu tidak ada umumat kecuali ada catatan. Dan kita tahu. Nah, Quran ya gitu, kalau ada lafaz umum, hakikatnya ada catatan. Makanya menurut saya sebaiknya Anda kalau menekuni tafsir itu menekuni fikih. Mengenai kalau niku tak jarak banyak dan sederhana kalau mulang ulumul Quran, mulang muin, wiling-wilingan itu taksis. Dasarnya tafsir ya fikih itu. Makanya saya sebelum ini kan ngajar Fathul Muin. Ya minimal sinau Jalalain muin setengah apal. Minimal apa judulnya? Nah kita bikin jenis Fathul Muin. Terus dikarang Zainuddin apa? Al-Malibari, wong India, Selore Kudus, dan semua pihak yang menerang itu. India pun di sekolah lah. Cokok sinau tu wafsir terjemah. Gawe koyok-koyok napa? Duwe ahli napa? Sembrono. Harus dicurigai. Nggih sampeyan ngaji fikih. Ya tadi saya punya sekian contoh bahwa ulumul Quran itu dimulai dari fikih. Makanya yang paling repot tuh kalau hadaf kayak tadi apa? Famangkana minkum maridon aw ala safarin fa'aftara. Semua tafsir pasti begitu. Lihat di jalan fa'aftara. Kemudian dia memutuskan muka, la ismuka itu faidatum min ayamin. Tapi kalau dia pergi tetap puasa, ya tidak faidatum min ayamin. Paham ya? Lah fa'aftara itu dibuang. Ma'tuf alaih ini wajah Rabbuka juga sama. Ada kata Rasul Rabbika dibuang. Rasul sebagai mudhof dibuang, maka Rabbika sebagai mudhof ilaih menjadi rofa menempati tempat jamu mudhof. Seperti kaidah al-fiyatu wa ma yalil mudhof ayati khalafa anhu fil i'rabi idza ma. Apa jodoh eling kok pinter. Dengaran eling. Cara gue duit tak kei duit. Tapi tak terusno to, terus-terusan. Lah nek sitoto yo engke-engkean. Gelem. Aku tak dia sing siapa alfiah, tapi sing tuwa lho. Ojo sing lagi tamat kuliah kan isih anget sing tuwa sing utawa sing wis meh mati. Kok isih eling ya kodak ha.
Kayak dicek mau apa tuh? Biro. Apa? Kondang lah. Mereka ini mukhafaf ini. Nah, kena syarat kenaikan kelas ya. Khatam bisa. Hah? Musuh lah. Gak apa lah. Tahun. Terus. Berseratus bersiro. Nah ini sekarang yang berapa? Yang tahu? Iya tapi kan berkelas-kelas. Cicil kredit tahu lagi. Iya sikoh ya. Mulane ku siapa Alfiyah malah dinyek kanca-kanca. Mesti Gus Bak di zaman sekolah gak setor. Lah kok iso piye? Nak sing disetoro ya sentek, Gus. Dadi agar ijek apal berarti gak setor. Mergo ora entek. Bae-bae di dhuwit wis setara majikan kan. Dan wah kacau. Jadi agar Quran ijek eling berarti ora tau. Nak sing wis setor ya entek. Berarti bener sing lali iku. Berarti apa? Repot sudah. Aku wis seneng loh, cangkem elek wis seneng. Oh, dhewe cerdas ya. Tapi eling-eling wae. Jadi tidak ada umumatus syar'i kecuali ada kekhususan atau syarat yang diketahui ulama. Itu eling-eling. Enggak mungkin. Umum tok itu tidak mungkin. Enggak tadi misalnya haula ibanati guna adharulah. Pasti ada catatannya. Ada apa? Sama idza qumtum ila sholati faghsilu wujuhakum. Ada catatannya. Pakai air mutlak. Air mutlak itu yang tidak pernah dipakai menghilangkan najis atau dipakai menghilangkan hadas. Padahal di ayat itu tidak ada. Jadi enggak ada keumuman dalam Quran atau hadis kecuali ada catatan yang diriwayatkan ulama jilan anjilin kabiron an kabirin dari satu generasi ke generasi berikutnya. Makanya ngaji seperti ini penting. Setidaknya ada rawinya. Saya tahu nak mati itu rohku tenang. Mereka di rawi-rawi gini. Buat jelas ora jelas gak penting zaman akhir jelas itu. Gak penting. Pokoknya gerudak-geruduk ngaji wis just. Karena ada malaikat yang drengki ya disalahno pangeran. Malaikat yo ono sing drengki tapi ndak malaikat yang papan atas kayak Jibril, Mikail ora. Sing biasa lah, sing awam. Lha ini sing dawuh boten kula Imam Qurtubi, malaikat yo akeh, nek malaikat papan atas ora tau drengki, nek sing biasa yo ono drengkine bareng, tapi sing awam lah, sing koyo kowe ngono lho, awam. Niku ora sampe ora percaya, kula guyon iki jek duwe sanad. Guyon kuwi duwe sanad. Kula niku gara-gara mangkel tenan lho. Jare malaikat ora tau bantah pangeran jare apian, tapi ketika Nabi Adam diangkat jadi khalifah, ra malaikat bantah. Wa qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Qalu ataj'alu fiha may yusitu fiha sikutiba. Jare Imam Qurtubi, hum awamul malaikah. Iki bangsa bantah-bantah iki malaikat awam jare. Mergo nek sing papan atas ora tau. Kula setuju lho Imam Qurtubi, karena kalau kita nganggap semua malaikat baik, gak tahu bantah, kowe nafsir ayat iku bingung. Itu bantah atau ora? Bantah. Mulane kula nek ketemu malaikat, hak kowe tau ngelek-ngelek aku lah. Jenenge tau mamang bapakku dadi ketua yo bener. Mergo malaikat iki sing protes Nabi Adam dadi napa? Khalifah. Lha iku Jibril gak melok-melok, Kang Mikail malaikat papan atas ora melok-melok. Mulane jare Imam Qurtubi, hum awamul malaikat. Sing model ngene-ngene iki ku awam. Awas gak. Lah malaikat iku ning wong ngaji ni yo ono sing ngrondok ngono iku. Dadi kan Allah iku dawuh. Dawuh Allah samane innalillahi ta'ala malaikatan. Ya dawuh kanjeng Nabi tapi Nabi saking pangeran. Bukan Nabi wa mayantiku adil hawa in wa ilahi. Innalillahi malaikatan sayahina fil ardi. Yatlubuna khilaqad dzikri. Pokoke Allah di malaikat wae sing tukang golek nggon ngaji. Wis ning gamaran golek nggon ngaji. Singkat cerita terus dawuh pangeran tak sepuro kabeh sing tekoni majelis ngaji. Asal niate ngaji. Asal niate ngaji tak sepuro kabeh. Iku gak ngono pangeran mending asal teko ning nggon ngaji. Nggon niate piye ora kadang kan hiburan.
Kadang timbang nganggur macam-macam lah jenenge niate wong. Kadang keren-kerenan gue tafsir, bukan gaya. Macam-macam lah niate macam-macam. Anak sing kanom dari gue alasan timbang ning omah kon ngarit sadok ngaji lah. Kula lagi nate diceritani Mbah Mun, cerita paling saya kenang Mbah Mun itu tunggal. Masalahnya, nyai iku latihan, kadang ya salah bareng. Wong jenenge latihan. Contohnya napa ya? Aku dhisik anyaran nyai, iku nek ana bocah prainan ning pondok ku tak elem, bocah kok apik ngono, prainan gak mulai. Dadi yai pernah kusnudon. Bareng tak cung kena apa gak mulai? Timbang ning omah kon ngarit, Mbah. Dari bangun, wah rugi dong kalau aku kusnudon. Dari bangun, rugi dong kalau aku apa? Kusnudon. Dari makanya ngiya itu, tapi ya terus udon ini jangan-jangan wedi ngarit dong ngaji. Ya ora usah ngono, iki cerita wae. Rasa tersinggung biasa wae. Kena tersinggung berarti cawe itu. Ya, tersinggungannya berarti apa? Jadi bangun, ngiya itu latihan. Aku saiki pengalaman, mulane ana bocah kok perainan ramu kan. Ya ora suudon tapi ya ora husnudon. Ya biasa wae. Walhasil Allah ngendikan, hei para malaikatku, isyadu, sakseni, anikot ghafartulam. Semua yang ngaji, yang datang ke majelis ngaji tak sepuh. Niati apa wae, sementing teko ning majelis ngaji. Terus ana malaikat sing protes, ya Allah, di antara mereka itu ada orang yang datang tapi gak niat ngaji. Dia nyari temannya, kemudian temannya itu di tempat ngaji. Jadi dia datang ke situ golek kancane. Terus dawe pangeran, hum al-qaumu la yasqa bihim jalisuhu. Iku kaum sing asal melok lungguh awor ra bakal cilaka. Wis niate nek diutang lah. Mulane nek diutang ndelik rede. Iku sing nagih golek iku kowe kok melok entuk rahmat. Tapi kok nak buronane KPK karo. Dadi hum al-qaumu la yasqa bihim jalisuhu. Ngomong ngaji ngene iki adalah kaum siapapun sing ngawori lungguh. Iku ra bakal cilaka. Cara aku GR apa meneh ketuane, tapi ora usah mesti terus nangkok marah ujug. Jadi sing ngewori Hamdani ora kanggo-kanggo ngene ora bakal cilaka. Mestine nek aku GR apa meneh ngewori napa? Ketuane, tapi mari ujug. Tapi itu penting. Jadi makanya menurut saya benar Imam Qurtubi, definisi malaikat ideal itu yang malaikat papan atas. Nah malaikat sing rapati papan atas ya mau kadang ya ono hasude sithik-sithik. Ya mau ketika Allah ngangkat apa? Allah khalifah ya, ataj'alu fiha mayusidu fiha wasikutu. Itu cara diterjemah bebas kan, ya Allah, tolong evaluasi lagi. Jadi cara diterjemah bebas kan, tolong evaluasi lagi karena reputasi Bani Adam adalah yasfikut dima. Mbok jenengan evaluasi lagi. Pangeran itu kan evaluasi. Mana Allah duka, sangi dukane mau jawab. Aku le roh timbang kowe. Terus dites, bareng dites malaikat ra iso. Mergo Allah duka. Pangeran dikon evaluasi. Lah iku dari Imam Qurtubi, iku ra malaikat akabirul malaika, tidak khawasul. Semua cara santri kowe ini kan sedengan supaya ya tak dim kiai tapi nak nguntungno nak rugi ya moh pokoke model-model ngene iki kan. Mulane kula kiai ini sampean lah ngongkon sampean gak gelem. Demen gelo. Taate wong zaman akhir iku cek mikir-mikir. Mulane akeh kiai PKB murid P3, ana sing kiai P3 murid PKB ya nurut gurune tapi tetep diam-diam ngevaluasi. Kowe nurut teng mbek aku nggih, Mbah. Tak rabekno sapa gelem nggih, Mbah. Bareng disodoro tak elek. Wah. Ampun ngoten ya, Mbah. Mau gaya tau meni nurut wis. Wah aku ora kang rai-raimu apal. Lan kula niku mau ngatur santri mergo gayane nurut. Tapi nak keceklok. Ayo kowe nak nurut aku tak entokno cah gundut wae elek ireng gelem. Gelem ora kira. Gelem. Nah, gelem tak jambu swarga bareng. Tapi kita itu gelem. Sangarah. Ya tadi kalau suwon senajan to kalau guyon tapi itu dipikir. Terus kenapa saya menerangkan malaikat seperti ini? Bukan karena saya sentimen sama malaikat, supaya Anda tidak iskal terhadap cerita Allah bahwa ada malaikat tertentu sing nyatane protes ataj'alu fiha mayusidu fiha wasikuti. Itu makanya Imam Qurtubi malaikat itu ada dua, ada khawasul malaikah kayak Jibril Mikail, ada awamul
Nah, kalau ada cerita yang kurang-kurang sedap itu kira-kira ya awamul malaikat. Kayak sing protes pangeran, terus cang ngaji turu gak ditulis untuk ganjaran itu malaikat sing sentimen. Padahal pangeran asal ning majelis tetep untuk barokah ngaji. Hum al qaumu la yasqa bihim jalisuhum. Wong-wong ngaji itu kaum sing wong sing ngawori lungguh tok awor tok. Senajan to niate ra pas, iku tetep ora melok cilok. Inna fihim rajulan khata'an. Dari malaikat ini ada orang yang banyak salahnya. Datang ke majlis karena nyari temannya. Niku lebokno mboten Gusti. Ya rada ra setuju mergo dene. Mosok raine dilebokno Gusti. Tapi Allah jawab, wis ngono lah. Lah kula nak ketemu malaikat iki ku tetep tak jak cocokan piye kok. Paham ya? Jadi supaya kita ndak iskal ya napa? Ndak napa? Iskal. Tentu malaikat itu makhluk yang luar biasa. Tapi tetap saja ada yang jenis awam, ada yang jenis yang jenis khas ya kayak Jibril, Mikail, Hamalatul Arsy, Ruhaniyin, Karubiyin, itu papan atas. Wah ini kurang tahu keliru blas nih. Saya nak sing papan bawah sing ngurusi kue-kue kan, mungkin malaikat bagian rezekimu mungkin ya saya nak. Ditoel loh. Nandel rezekimu tersendat ini. Ya itu semua sauni-unimu. Bapak nu gada ijazah tenggulo, malaikat diwe di Fatihah, Karubiyin, Ruhaniyin, bapak nu gada ijazah. Tak takut ini. Bapak malaikat itu kan gak butuh kok jinan Fatihah. Jadi bapak lu ben kenal hak soben gampang ngasih sini aja. Nah misalnya sampai rata Fatihah Imam Malik, tahu kok Imam Malik, apa malaikat Malik? Pas ning pintu neraka kan gak kenal maka gak sayang. Sewaduk bareng. Malaikat Malik Rohamdani kan gak kenal, seaduk selesai. Tapi nak sering tak Fatihah kan ono daftar, pengirim Fatihah terbanyak. Mesti raine tercatat toh. Oh iki toh sing sering hadiah aku. Kan sungkan apa nyaduk kan. Dari bapak ngoten gitu ya. Angkat-angkat dia masuk akal toh ya. Tapi kira tak ijazah nol. Ya masuk akal. Jadi malaikat itu di Fatihah. Terutama Israel, gak sonang-sonang. Wahaduhu, tapi pelanggarannya ilmu tafsir. Wa ya haduhu iku ngene. Ilmu niku ilmu yubhatu kang den bahas fihi fil ilmi apa an ahwalil Qur'anil Karim. Saking pira-pira keadaane Qur'an Karim. Min jihati nuzulihi saking sisi nuzulul Qur'an. Kama kiyatin kaya dene status ayat iku makkiyah, o madaniyatin to berstatus madaniyah. Karena ini penting sekali. Nanti kalau ada ayat berbeda, yang satu makkiyah satu madaniyah, pasti kita menangkan apa? Madaniyah karena potensi apa? Nasikhoh apa? Potensi apa? Nasikhoh penasah. Kalau makkiyah potensi mansukhoh. Jadi mengetahui makkiyah madaniyah untuk teori nasah mansuh. Ya misalnya ada ayat fa'enama tuwallu fatamma wajhuhu ini gimana? Nah, tapi nanti ayat yang muhkamah adalah fawal liwajhaka syatrul Masjidil Haram. Kemudian dibagukan harus madhep apa? Masjid apa? Haram. Dulu masih boleh lakum dinukum waliyadin, tapi sekarang sudah inna dina inda wahil Islam. Misalnya kan ada aturannya. Nah itu bisa diketahui setelah kita memastikan ini makkiyah, ini apa? Madaniyah. An ahwalil Qur'anil Karim min jihati nuzul wa nahwihi lan sepadane nuzul. Kasanadi kaya dene sanate Qur'an. Kalau tak cerita sanad. Mungkin meskipun banyak hafid yang sudah punya sanad dari guru-gurunya. Tapi ada yang mungkin kurang sempurna. Saya tambah sanad itu ya. Dengerin ya, terutama yang hafal-hafal Qur'an. Nah, cara hafal yang aku hafal rawo. Angger wani hisabe. Angger wani napa? Sanad itu penting sekali. Karena di sanad itu bisa dilacak. Misalnya begini ya. Sanad kita ini kan Qiraah masyhurah itu kan Qiraatu Asim min riwayat apa? Hafiz. Karena Asim itu punya murid dua, namanya Syu'bah dan Hafiz. Sebetulnya itu alim Syu'bah. Syu'bah itu alim sekali. Secara nahwu apa itu alim Syu'bah. Cuma rodok saenake dhewe. Gara-gara dekne iku rodok rapati cocok mbek guru. Mergo tapi ra cocoke wong alim kok janut. Rapati cocoke mergo Syu'bah iku tau cocokan mbek Imam Hafiz. Kowe mau diulang opo? Ya walam yakullahu kufuwan ahad. Ora aku pas kamu diulang guruku muni kufan. Kadang muni kufan, kadang muni kufuan. Tapi kamu diulang apa? Kufuan, cah yakin nganggo wawu. Aku mau diulang yakin nganggo hamzah.
Singkat cerita terus dua murid ini matur teng gurune. Gini ku Imam sinten? Asim. Matur teng Imam Asim. Kemana rada protes ya, cara Jepara itu rada gremeng. Gremeng itu protes itu gremeng. Tapi buatan demo teng Jakarta buatan gremeng gurune. Jenengan sebuti to Pak, dari cara Jawa jenengan sebuti to Pak. Nak ngaji mbek kula ngendikan ngeten nak niki kok ngendikan. Terus masyhur ucapan Imam Asim, Akro tuka bima akroani Sirrin bin Hubes. Wa akro tuka kama akroani Abdurrahman Habib bin Abdurrahman As-Sulami. Abdullah bin Habib bin Abdurrahman As-Sulami. Ini penting kalau aturakan karena Imam Asim sebagai orang alim alama itu memang nggak ingin sorof itu hilang. Ya sorof itu ilmu sorof itu hilang. Kalau terang rungokno ya, sekira paham lah rungokno ben barokah. Lafat sorof itu mau ono lafat kafa'a yakfa'u kuf'an. Mulane ning bab nikah iku kitabul kafa'ah pakai hamzah. Jika kafa'ah itu mahmuzul lam. Saya ulang lagi apa? Tidak nakis. Jangan kira kufuan itu kayak lafat goza yakzu huswan itu boten. Kalau goza yakzu huswan itu memang nakis wawi. Kafa'ah yakfa'u kuf'an itu nakis apa? Mahmuz, napa? Maknane iku sing ora ana padane. Rungokno awas nek dosa gedhe tapi. Nah, Imam Asim niku di guru sing lesan-lesane lesan Quraisy. Lesan Quraisy iku anti hamzah. Berhubung anti hamzah, hamzahe ditakhfif dadi wawu. Mulane nak maca ora kufan tapi apa? Kufuan. Mulane ning kira asap ahliyane macane tetep napa? Kufan pakai napa? Hamzah. Umpama ora ana sing maca hamzah, kowe nglacak asal usule lafaz iki bingung. Mergo wis dadi wawu. Paham ya? Lah kena apa Imam Asim kok dadi qiraah masyhurah? Mergo Sayyidina Ali karramallahu wajhah Abdullah bin Mas'ud iku ora urip ning Madinah tapi urip teng Kufah. Sayyidina Ali niku riyen teng Madinah terus pindah putih Kufah. Abdullah bin Mas'ud sebagai qari'ul Quran ya pindah teng putih Kufah. Akhire Kufah itu dadi mambaul Quran, pusate ahli qiraah teng Kufah. Mekah senajan to kota pusat Islam tapi ra tau ana wong alim. Gara-gara apa? Rasulullah pindah ke Madinah, akabiru ashabi Rasulillah ya pindah ke Madinah. Dan enggak ada lagi yang kerso balik ke Mekah. Sing balik ini Mekah nyuwun sewu cara bahasa kasare, muk sahabat kebanyakan. Jadi itu termasuk Attab bin Usaid ambek Abdullah bin Sa'id. Namanya sahabat kebanyakan. Akhirnya Abdullah bin Kasir niku qori'un makkiyun tapi mboten pati keren. Perkarane sanate tok Kanjeng Nabi panjang. Mergo dhekne uripe nang Mekah. Mekah wis ora ditinggali akabirus sahabat. Sementara Kufah sing jauh dari Mekah Madinah ditinggali Sayyidina Ali dan Abdullah bin Mas'ud. Akhire as-sahhul qiraati sanadan qiraatu Asim. Mergo ditunggoni Sayyidina Ali, Abdullah bin Mas'ud dan beberapa ahli qiraat. Ya bener sanad. Mestine logikane kan aneh. Mestine sanad paling keren kan Mekah Madinah. Tapi kenapa malah meloncat marang putih Kufah? Mergo teng mriku. Nah, ketika Kufah dadi Kubbatul Islam, pusat peradaban Islam. Bahasa Arab pusta iku malah rane Mekah, malah ning Kufah. Wane Alfiyah dikarang iku sing diterangno khilafe ahli Basrah mbek ahli Kufah. Lha wong bahasa Arab kok ora khilafe wong Mekah mbek Madinah, tapi malah khilafe wong Kufah mbek wong Basrah. Ora yo aneh. Mergo nate dadi pusat Islam. Mergo Sayyidina Ali pindah ke Kufah. Akhirnya beberapa ulama top dia pindah Kufah. Dong ya. Mulane terangno. Lah iku jenenge sanad. Yo wis akhirnya seperti itu. Meskipun akhirnya Madinah. Nah, beda dengan Imam Nafi'. Imam Nafi' keren karena dia di Madinah. Madinah banyak akabirus sahabat. Makanya qiraatun Nafi' itu keren. Bahkan qiraatu Asim itu kalau kamu enggak tahu maknanya qiraatnya Asim, lihat qiraatnya Nafi'. Pasti kena konangan maknanya. Kenapa kok konangan maknanya? Karena Imam Nafi' itu membaca Quran sesuai ilmu sorof. Ya tadi, Kuf'an. Ini nak maca ya ora ya Yuhan Nabiyu tapi ya Yuhan Nabiyu masih pakai hamzah. Kenapa pakai hamzah? Ya karena memang yang namanya Nabi itu man naba'anillah, orang yang cerita tentang Allah, tentang ketentuan Allah, jenenge Nabi. Coba sing maknane cerita itu apa? Pakai hamzah apa enggak? Pakai ya amma yatasaalun fa'anin nabailati.
Karena nabi itu orang yang menceritakan ketentuan Allah, mestinya jenenge orang nabiun tapi nabiun apa? Pakai apa? Hamzah. Makanya di sebagian qiraah itu tetap pakai hamzah. Misalnya nabi ibadi, coba mana? Nabi nyeritakno sira. Pakai apa? Hamzah. Tapi orang Quraisy itu anti hamzah sehingga gak ngemuni ya ayuhan nabiu tapi ya ayuhan nabiyu. Lah, ya yang di sini itu bukan ya nakis tapi ya pengganti hamzah ala lughati Quraisy. Jelas. Paham ya? Kok mikir ono barang malah. Tapi ini teror, saya ulang ini teror. Teror supaya orang yang sok ahli tafsir ben mikir. Nah, ilmu tafsir gua angel. Ten angel terus belajar aja keminter ngono Mas itu. Naro angel itu belajar aja keminter. Mulane Imam Nafi maca ya ayuhan nabi, kira-kira maneh wong sing nyeritakno ketentuane Allah. Paham ya dong ya? Nah, ketika nabiyun kira rasa-rasa nabiyun ku apa? Nakesya iya apa mahmus? Kowe delok kirae Nafi. Engko ora ketara nak mahmus. Mergo Imam Nafi maca ya ayuhan nabi. Ya dong ya. Mungkin sebagian sampean ini ahli kira asap. Saya tak sempurnakno rasa-rasa, roh asal usule. Kadang kan roh-roh tok kira roh asal usule. Ini tak bantu. Bono malaikat sing ngiri ora ya roh pokoke. Jadi ben ngerti sampean. Jadi gak iso. Kenapa kok Imam Nafi keren? Ya karena dia di Madinah. Di Madinah itu banyak akabirus. Akhirnya sing sakake Abdul bin Qasir. Abdul bin Qasir mergo mangkon Mekah. Mekah itu sause Rasulullah pindah Madinah. Itu enggak ada cerita akabirus sahabat yang hidup di Mekah. Abdul bin Abbas niku pindah teng Thaif fi akhir hayat. Riyen nggih teng Irak, teng kene Basra. Bahkan pernah jadi wali kota. Ben sampean roh, kenapa Basra terus keren? Nah, bareng Basra mbek Kufah keren. Akhirnya semua ulama pindah rono. Wong rong iso alim nak rong tau ngaji ning Baghdad. Akhirnya Imam Syafi'i ku ngaji ning Baghdad. Waduh ulama ning Baghdad. Akhirnya ketuane wali ora ning Mekah, ya ning Baghdad. Jenenge Abdul Qadir nomo? Jilani. Ben kira saja. Mulane saiki penduduk Mekah do mangkel wis bid'ah mergo merat wong-wong urip Mekah ora ketua. Kira-kira menawa ya rada ngono barang ya. Tapi aja dijero-jero dadi cerita. Dadi nak kowe jero-jerono berarti drengki, paham ya? Mau cerita ilmiah. Dadi kena apa? Khilaf kok malah Basrah ambek Kufah. Padahal tentang bahasa Arab. Kok pernah ono migrasi, napa? Kayak Kudus ngeten iki. Kudus niku kan yo keren. Wong riyen wong alim-alim udah ngaji teng Kudus. Termasuk Mbah Saleh Darat ini ngaose teng Kudus semanggen Semarang. Mbah Saleh Darat di murid alim terus pindah teng Termas Mbah Mahfud. Suwe ya Mbah Termas nganti sakniki terus keren tapi wonten murid Mbah Mahfud keren Mbah Hasyim. Mbah Hasyim di murid keren terus dadi Lirboyo macam-macam. Wis gak apa-apa. Semua ke titik-titik itu malah jadi semebare napa es. Tapi Kudus yo tetep kudu di eksistensi termasuk sepuh. Ngene kula gelem mulang teng mriki wong piye termasuk napa? Sepuh buyut-buyut kula teng mriki termasuk sepuh. Mulane ora oleh mati. Hormati dosane Hamdani Kang Ali barang iki. Tak penjara tuh ben pokoke terus. Ning dia oleh penjara ya ora roh. Tak silana nggone KPK nek sing ana sing kosong terus. Dhisik ana ulama. Lha niki kisah nyata. Imam Sa'roni itu sing aran Mizan napa? Bro, di guru ku keren. Kerengnya itu saking kerengnya dia tidak tahu menjara wong delok biskop kan dia ora ono biskop. Jadi ora tahu menjara santri perkara apa? Perkara gak ono biskop. Dadi perkara santri kok sinau fikih tok yo di penjara. Tak sinau tasawuf tok yo. Penjara di kamar khusus. Mergo jare fikih tok mari fasik. Sing sinau tasawuf tok mari dadi kafir sintik. Awas ya tak kandakno wali kota angger sinau mesti tok penjara. Lha muni redaksi mulane kula niru. Mereka redaksi ini lah habas tuh, jadi ini menjara sopo ingsun. Akhirnya muridnya gue sih bebas sinau kitab loro perkara ini. Jadi cara saya ya gue takrib gue hikam. Jadi sinau apa cong? Kali bah. Karena tasawuf tok itu jadi penjara. Oke tok ya. Ngancamnya kan di penjara. Nah terus era modern redaksi ini surah penjara. Man tafaqqaha wa lam yatasawwaf tafassaqa wa man tafaqqaha wa man tasawwafa wa lam yatafaqqah tazan taqa. Jadi ora di penjara tapi ngancame luwih ekstrem. Kowe fikih tok gak tasawuf fasik.
Tasawuf tok ra fikih. Kafir malah. Kafir sinting, tapi kan kafir. Mulane kula suwun nekuni fikih wae, paling banter resikune nak nekuni tasawuf tanpa fikih resikune kafir. Mulane kok kula insyaallah ora kapati kafir. Tapi kemungkinannya fasik. Tapi nak gue kan senane tasawuf. Terus sekali meleset, ya gue sebenarnya loh. Sekali meleset. Lo coba aliran manunggaling kawula Gusti korban fikih atau korban ilmu tasawuf? Gak jawab. Ayo jawab. Oh, udah pinter. Maju berarti ya. Aliran wahdatul wujud manunggaling kawula Gusti korban belajar tasawuf belajar fikih. Tasawuf. Tapi nek ana wong donyane sak nisab pas ape haul didol korban ilmu fikih ta tasawuf. Oke. Tapi kan mau fasik tok apa? Delok wong wedok hukume haram. Kecuali muamalah. Lah aku ngopi Gus muamalah. Yo mau fasik apa? Atau Hamdani, Gus, delok wong wedok haram kecuali mulan. Mulan Gus iki mulan. Mulan banget. Ya fasik apa? Tapi kan iso dikhilah. Iso dikhilah to. Delok wedok kan haram kecuali muamalah, mulang ya, syahadah, mudawa. Ya, tapi nak niatem iku ngelah berarti oh ngopi sing bakul jenggo tenate kok. Golek sing pojok, sing jaga ayu. Bareng haram muamalah gitu. Oke, ya Pak. Ayo milih ndi? Kafir apa fasik? Ayo milih, fakir. Lho nek loro-lorone kudu alim loro-lorone. Nah, agak loro-lorone kudu alim. Karena untuk keluar dari dua status ini harus apa? Ya fakih, ya sufi. Ayo milih ndi? Mulane cara Imam Sa'roni jek sugeng. Oh, kula aman. Teng lemari kula niku Pak Kang Ali. Nang lemari kula iku kitabku hikam tak jejero Minhajut Thalibin. Risalahku seriah tak jejero Radhatul Thalibin. Jadi aku nak ruh Imam Sa'roni rawuh ning kene aman apa? Agar kita tasawuf tak jejero kita oke. Ya jarak lho, kadang sinau kitab iki, sesuk sinau iki. Butino. Wedi di penjara mergo iki nak nganti ruhe beliau cek. Wali-wali kan gak kapundhut. Mulane kula aman. Ya tiru. Orang tiru dakok etok. Karena saya tidak bisa bayangkan ya, tanpa fikih itu memang kita tidak bisa bayangkan. Tadi misalnya kue rabi untuk wong itu ayu, mau syukur tok, jebule nyuwun sewu nekam gak sah. Nekam untuk bojo ayu semua neng mau syukur tok itu jenis tasawuf. Tapi nak fikih kan lacak sih. Saiki anak Zaid, ternyata Zaid zaman dia anak saiki hubungan intimnya koblan nih. Berarti hakikatnya Zaid itu rada di waline ku hakim. Tapi nak kita nganggo fikih kan pastikan dulu keabsahan nih. Syukur nomor loro sasih. Darsa lagi syukur. Wong sae ora mesti kok syukur. Nah ya makanya apa fikih itu konstitusi yang enggak bisa diganggu. Makanya menurut saya fikih itu harus kuat, sekuat-kuatnya. Makanya Indonesia itu luar biasa. Kayak KUA kan sampai takok leres dengan bapak kandung ya. Karena kadang istilah bapak itu bapak angkat macam-macam. Ditanyakan. Makanya saya itu baca kitab Bul Aulia bin Nikah itu nganti lali jumlah. Dinaruan, di sarang, di kajen. Saya sering baca Aulia bin Nikah, kita sudi. Karena wali ini kan problemnya banyak. Ada yang wali betul, tapi punya masalah label wilayah. Punya sesuatu yang bisa membredel kewaliannya. Mungkin karena dia fasik, atau karena dia adil, atau karena dia punya adawah, punya sentimen ekstrim dengan apa? Putrinya. Itu kan ada sekian hal yang bisa membredel apa? Kewalian. Tapi kalian kan gak tahu belajar itu. Makanya kita butuh status kepastian bahwa wali yang bapaknya ini masih berstatus wali. Itu kalau di MUN kan dibahas wayamnaul wilayata dusiban warikun wajununun kata-kata. Lalu ketika yang menauk wilayah kembali ke siapa? Ke wali apa? Apakah hakim? Dibicarakan kalau penyakit ini kembali ke hakim, kalau ini kembali ke wali apa? Ya angel jadi ulama ya angel. Makanya saya senang sama orang tidak ulama tak anggap wong pinter, terus ngerti angel terus gak melok-melok.
Itu satu kearifan yang luar biasa. Mulane wong bodoh angan-angan wong pinter. Ngerti nak angel wis. Jadi aku nak nganggep wong bodoh kok wong delok wong main jambian itu. Ngerti ke jambian? Apa sing jarene? Sing main iku sing nunjuk. Apa? Ujang. Nah cara bahasa Indonesia sing terkenal. Panjat pinang. Kowe kan wis ngerti to nak panjat pinang wangel. Lah iku atuk delok wae ngeploki nak sing kepleset. Lah kowe yang ngerti to dadi ulama iku wangel. Wis delok wae ngeploki. Lah iku dosa nak sing ngeploki. Tapi intine wong bodho kok cobanya iku mono ya ana pinter. Mergo ngerti nak angel gak melok. Maksudnya wong bodho ya ana sisi pintere, maksudnya ya ana sisi pinter. Tapi ya tetap bodho, tapi kalau terusakan gitu. Kasanadihi koyok dini sanate Quran enggak tadi ya. Kenapa qiraatu Asim kok as-sahhul qiraati sanadan? Karena apa? Fa inna aliyan karrama wajah sakanal Kufah wa Abdul bin Mas'ud ya sakanal Kufah. Sehingga Kufah jadi pusat apa Bahkan klimaksnya ketika Baghdad jadi Qubbatul Islam. Di situ ada kerajaan Abbasiyah, ada dinasti Abbasiyah. Akhirnya ada Imam Syafi'i, Imam Malik, semuanya pernah hidup di mana padahal Imam Syafi'i itu tiang Palestina, lahirnya di Gaza. Babahnya orang Mina. Tapi orang itu belum alim kalau belum diakui di Baghdad. Imam Bukhari itu orang Uzbek. Beliau diakoni alim sausai dites di Baghdad. Jadi di sini syaratnya wong alim kudu diarani alim ning Baghdad. Terus saiki wong darani alim nek darani alim ning sarang. Mergo ana pengujine. Iku mau nak musyawarah dibantai wong akeh lho. To darani alim ning Kudus, darani alim ning gone Lirboyo. Darani alim ning Sorong. Papua. Ya mbok ya ora roh tapi kira-kira kan gak ono pengujine ngono lho. Jadi kowe yang darani alim gampang ae anggere wong kok ning sarang darani alim, ning Kudus wae darani mesti alim tenan. Kayak Mbah Mun ning sarang darani alim, ya alim tenan. Batur Rekam ning Kudus darani alim tenan. Lah Hamdani darani alim nang pojok kono. Ya mbok ora ana pengujine. Ya dadi dulu Imam Bukhari ku wong ya mamang alim tenan to. Buareng diundang ning Baghdad dites 100 ulama. Sanad diwolak-walik. Ya terus jadi dulu syaratnya orang alim itu harus diakui. Sabdul Qadir jadi wali ketua ya karena beliau hidup di Baghdad. Cara nang Probolinggo nggih mboten. Jadi memang, nah itu makanya kenapa itu terjadi karena tadi fa inna aliyan karma wajah sakanal Kufah. Lah Sayyidina Ali ku alim-alime wong, urip ning Kufah, di murid alim-alime wong jenenge Hasan Basri. Iku jenenge Hasan wong Basra. Akhire ilmu bar kok Kufah rondok lengser ning Basra. Ben ro sejarah, paham ya? Wis anggap suwe-suwe lengser tok Kudus ben GGR ya, suwe-suwe lengser tok Kudus. Kudus tok Jeporo bareng suwe-suwe. Perkalinya amat barang ini. Ya sudah pokoknya untuk Indonesia, no? Ben kira sanad. Artinya gini loh, jangan terus ke kumo luhur yang berbau Mekah itu pasti paling hebat enggak. Karena ulama itu lama sekali di kawasan mana? Nah, jadi wow, kabeh ono sentimen akhirnya yus. Tapi Mekah ya kudu dijogo, meskipun ngono ya kudu dijogo. Mulane ana ulama-ulama sing mendedikasikan diri ning Mekah, kados keluargane Said Muhammad. Iku turunan Maroko. Said Muhammad, Said Abbas Urian turunan Ali Desi teng Maroko, tapi kepengin urip-urip ilmu teng Mekah. Imam Haromen itu tiyang Irak. Imam Haromen itu tiyang Irak, dia mangkel. Perkarane Mekah itu kota mati. Wong Mekah itu mambaul wahyu, ilmune rapati akeh. Urip ning Mekah. Mulang ning Masjid Haram. Akhirnya Mekah urip, bareng urip ditinggal ning Madinah. Lan darani Imamul Haram. Akhirnya Mekah niku digoni ulama-ulama, mergo do mangkel, mulane mangkel iku penting. Lho mangkel ulama lho. Jadi kula niki mulang ning Damaran mergo mangkel, mergo Hamdani gak mulang tafsir. Cara mulang kula ya ora mulang. Lah nek gelem dijajal lho. Masa dites di husnudzoni ae kok. Akhirnya Sufyan Ats-Tsauri urip teng Mekah. Hasan Basri urip di Mekah, tapi mau manggon tok, ora mustautin napa? Jadi dia bener sejarah. Mulane darane Imamul Haram. Imam Haram itu asline nggih tiyang Irak, wong gurune Imam Ghazali. Imam Ghazali tiyang Iran asline. Nak saiki wae wong darane Iran. Dhisik tos kuwi daerah putih Irak.
Karena Iran itu kan ya biasa lah, ono perpecahan perkara penjajahan. Tapi riyen mboten enten Iran. Ya ora ono Irak, kanan ya Kufah, Basra, terus Khurasan kan dulu nggak pakai nama. Dan itu semuanya ikut Madinah dulu. Terus era modern lama-lama yang dulu provinsi jadi negara. Kita tahu kan sampai anak maca tarikh, Sayyidina Umar presiden hidup di mana coba? Madinah. Mesir namanya apa? Provinsi. Gubernurnya Abdullah bin Amr bin As. Syam namanya apa? Provinsi. Gubernurnya Muawiyah. Dulu itu provinsi semua. Lama-lama jadi apa? Negara. Terus era penjajahan pecah-pecah lagi. Paham ya? Dan sama roh sejarah. Tapi yang jelas, nak kue dituduh bid'ah sangka kono negeri seberang itu. Artinya yo mangkel, wong mambaul wahyu ora ketua. Sing ketua malah do Irak do Ajam. Kalau nanti teng Museum Ka'bah, niku tenggene kiswah Ka'bah itu jadi tulis. Ini diresmikan di Irak. Jadi lucu. Jadi dulu Mekah itu pernah sebagai provinsi. Ya saatnya kan. Jadi pemerintahan Islam saking Baghdad Abbasiyah, sing nentokno kiswah Ka'bah ora kok Mekah tapi kok suwe-suwe kalah mbek Konstantinopel. Wae guri-guri sire kok. Dadi Mekah ditentokno Turki kan ngoten ceritane. Terus era tahun pinten ngoten, nah mboten tepat sekitar tahun 16 napa pinten, ana revolusi Saud, Pangeran Saud itu. Akhirnya Mekah memisahkan diri saka Turki. Terus jadi pemerintahan sing saniki. Ibu dunya wis kabeh kersane pangeran. Penting kita roh tarikh. Kenapa ilmu kesana-sana. Terus dawuh Mbah Mun sing kula kenang, ya ngono ha. Iku ngetokno Shadaqallahul azim ketika ngendikan wa ma arsalnaka illa kafatal linnas. Umpama Mekah mbek Madinah dadi sentral terus, mungkin perkembangan Islam tidak secepat ini. Barokahnya diacak, akhirnya Islam kafatal linnas. Akhirnya wong Ajam akeh sing dadi wong alim alama. Lah coba era Syekh Nawawi yang gurune Raden Asnawi, Imam Nawawi, Syekh Nawawi sing terkenal gurune Raden sinten? Asnawi. Iku untuk gelar Sayyidul Ulama'il Hijaz, padahal wong Tangerang ngono. Tanggane Ma'ruf Amin lah kira-kira. Tanggane Bobayawi ora ros, pokoke bangsa padha napa? Tangerang. Ape muni bayar ati catetane, muni orang kok nang yes, pokoke bangsa kono. Itu kan kayak apa luar biasanya Syekh itu? Nawawi. Iku mau tanggane Ki Haji Ma'ruf Amin. Yo ngomongnya kira-kira ya Sunda, wong Tangerang. Tapi so ngarang kitab tafsir sing sampai wong Mekah Madinah nyeluk dene ya Sayyidah Ulama'il Hijaz trimo wong Tangerang. Bariku bar muncar-muncare Syekh Nawawi ana ulama top muncar meneh wong Termas Pacitan tanggane SBY. Syekh Mahfud napa? Aduh. Ayo. Syekh Mahfud di murid top jenenge Mbah Hasyim Asy'ari. Kayak apa Indonesia? Padahal mereka punya bahasa Induk tidak bahasa Arab. Ya, bahasa Induk kan bukan bahasa Arab. Sitok Sunda, sitok Jawa Termas. Tapi gawe bangun kalau jeeling betul. Ketok nak wahyune Allah bener panjang Islam iki didesain pangeran kafatal linnas basyira. Mulane kula syukur, kula niku syukur. Kula niku mboten nate lunga teng budi-budi. Kula namung ngaji teng Mbah Mun teng sarang kalian riyen sederenge kalian bapak. Tapi kula niku nulis bahasa Arab ya iso. Maca Arab ya iso. Tapi kula turunan Kudus. Ya mergo mau pangeran wis desain kafatal. Anak kowe rapati iso bahasa Arab iku ora sesuai desain iku mau. Mulane iki ana masalah iki mestine iku. Wis ora usah dijeruk-jerukno tapi mau kula ngomong kok nang tersinggung terus mutung. Kok cawe to, kowe anggere mutung kok cawe. Lho kula kan sering maca karangane Syekh Nawawi Banten. Maca karangane Syekh Mahfud. Kula nate tak jajal ketemu wong Arab. Iku yo ora roh nek iku karangane wong Jawa saking fushane. Wong ora kebayang nek iku karangane wong apa? Saking fushane. Aja koyo bahasa Arab, nek bahasa Arab mu bahasa Arab kacau. Mau dadi ana wong Arab koyo Hamdani ini kaji. Anake dijotos wong Arab. Anake dijotos anake wong Arab. Yo ngono ya, anake dijotos anake wong. Mbak Hamdani ra trimo sing anake wong Arab dijotos. Bapake gak trimo marani Hamdani. Kira-kira 5 data 1000 waladi piye. Lah anakku diada ya tak ada. Lah iku wong Arabe kok paham, mandok-mandok.
Padahal sing wong Jawa sane mbok hadah kok. Anakku dia ada, yo tak ada. Wong Arabe manduk-manduk ngono. Dadi ngono, oh anakmu dijotos to. Mulane ki males. Mau muni apa? Anakku dia ada, yo tak ada. Jane cara nahwu kan kacau. Hadza iku isim dadi mabni majhul. Ya syaratnya mabni majhul ra fi'il duriba kan. Dia ada. Tapi kok karape, Pak? Anakku dia ada ya tak. Serepot. Lha iku Arab Jawa you know? Ya itu Arab Jawa. Ya jadi kalau suwun supaya sampean bangga jadi wong Indonesia, paham ya? Karena agama ini kafatal. Kalau ada naskah Syekh Arsad Al-Bajari. Gurune Syekh Nawawi. Dados Syekh Nawawi iku ya ora paling sepuh. Awaluman termasuk sing saged ngarang kitab lu sakjane nggih mboten mulai Syekh Nawawi niku gurune jenenge Syekh Arsad bin Abdis Somad niku tiyang Banjar. Niku kula gadah kitabe. Niku nak ngarang wis luar biasa. Jenenge Sabilul Muhtadin. Wis ra kaya wong Sulawesi. Wis kaya wong Arab. Ning modern wonten Mbah Fadl, wonten Mbah Ihsan Jampes, wonten Mbah Siber Dahlan. Terakhir wonten sing kula menangi Karwan Mbah Mun gitu saya Sugeng terus Mbah Sahal. Nak ngarang wis ra kaya wong nopo? Jo. Jenenge kitab Sirajul Talibin karane Mbak Ihsan Jampes iki dicetak ning gone Beirut. Sing nyetak ya ora roh iku wong Jawa. Mangsane Al-Qadiri ku mbok Kediri ndi ya ora. Ono sing maca Al-Qadiri apa ya ora roh. Padahal macane Kediri. Mulane bareng Arab tak takoki maca Jampes iki apa ini ngono. Padahal maksudnya Al-Jam mboten Jampes iki Jampes. Ya wong cara kowe dadi wong Arab mau iki negara ndi Jampes. Ya Al-Jambasi kayak apa Indonesia? Kita punya beberapa ulama yang punya kapasitas seperti itu. Dan itu jadi disertasi doktor. Misalnya di Al-Azhar, kadang disertasi dokter tasawuf kon neliti kitab Sirajud. Disertasi tafsir kadang kon neliti tafsir Syekh itu. Lah ngono kowe wong Jawa ora iso tafsir Munir biang kene. Kulo gak ada takrirane tafsir Munir. Ya perkara ini isin nek. Mesti isin mbek pangeran. Lah wong Mesir wae nggo kena gelar disertasi napa? Dokter. Kulo sing ijek keluarga Kudus kok ora, padahal Raden Asnawi murid itu. Syekh Nawawi. Mane kudune sing nakriri tafsir Munir yo wong-wong Kudus. Mergo sanad paling populer teng mriki ra sinten Raden Asnawi murid sinten? Syekh Nawawi. Bahkan garwane Syekh Nawawi sing terakhir digarwa sinten? Raden Asnawi Nyai Hamdanan. Jadi murid top teng mriki kan Raden Asnawi, datang Madura Syekh Nawawi. Kalau datang daerah pulau namanya Mbah Sakur, Abai Mbah Fadl. Terus Abai Mbah Fadl Senori ini murid di sini. Tapi sakjane tahu sakjane cara keren-kerenan niku ya rodok gaya wong Kudus. Perkarane sak garwane Syekh Nawawi dadi diwaris ilmune sampai dia semoga terus node. Ya iku lho gadah takrirane tafsir Munir, tapi nggih boten kula nggih boten niat tak cetak, tapi kula gadah. Ya nggo isin-isinan ae. Mergo nak wong ora diisin dawuh Kanjeng Nabi di dalam stastafi fasna wong kok ora diisin sak uni-unimu sak karep-karep. Yo kudune wong Kudus iku isin. Wong Syekh Nawawi iku murid waris top teng Kudus. Kok nganti wong Kudus ora pati maca tafsir Munir yo bangkune ngene. Bocor kula di waktu, kula mulang tafsir Munir to mriki cara di waktu, tapi potongane ra di waktu. Dadi ki ora usah arep-arep kowe. Karena saya pernah nakriri, memang luar biasa Seno. Karena tadi sebenarnya dekat sekali kita sebagai orang Kudus itu dekat sekali dengan sanadnya siapa? Syekh. Nah selain itu kan kita peke ya, kita gampang lah kalau kita peke kan banyak lah yang baca Pak Sulam Taufik terus apa lagi? Sabin, buat anak Sabtu ya Sarai Sabina ya, Sarai Sabina. Itu banyak lah karangannya siapa? Sekarang hitung saja, ndak ini masih ngaji kok. Syekh Nawawi paling banyak karangannya tentang fikih, dia buatan. Nyarai Sulam Taufik, Sulam nopo? Safina. Terus nopo? Safinatun Najat nopo? Nihayatul Zid banyak yang fikih. Sebab itu dekne iso tafsir. Maksudnya aku apa ngomong sebab itu dekne iso tafsir. Lah saiki ora mulak gawe pengajian tafsir wong ora iso fikih. Oh wajar wis. Ora pantes tak penjara mas. Mau cara kayak aku.
Mulane kula boten janggal, kenapa Syekh Nawawi iso ngarang napa? Coba tafsir Jalalain sing ngarang sapa? Imam Suyuti kan? Dia punya karangan apa di fikih? Punya karangan Al-Asbah wan Nadhair. Jadi kamane ngarang tafsir sampai turu wae iso wong dene di karangan Asbah wan induke fikih, kok edahe fikih. Ayo sapa neh contone? Imam Qurtubi. Imam Qurtubi di karangan fikih paling terkenal jenenge Nihayatul Mujtahid, Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Enggak ada kitab fikih termasuk kitab terbaik di bidangnya itu kitab Imam Qurtubi. Jenenge Bidayatul Mujtahid wa Nihayatul Muqtasid. Dekne gawe tafsir Qurtubi. Ya mek turu cara kasarane wong dekne wis ahli fikih. Ayo, tak kurang contohnya akeh tak tambahi mau ke malah kali. Tapi saiki enak lali direkamane Gus tenang wae. Repot. Bisa ora ngaji direkam, mulane ijazah iku syaratnya mandi ora usah ditulis, ora oleh ditulis ora oleh dhisik iku. Oh. Apa meneh direkam, tapi zaman akhir serempet. Kalau de kanca Cirebon iki kisah nyata. Yo ijazah Mbah Mun. Ijazah tenan. Gus dene Gus anak kiai. Kiai kula nyuwun ijazah, wong berbagus itu. Nggih, Gus, entosi. Ampun tulis ge syaratnya. Nggih, Mbah, beres. Bareng Mbah Mun mulai ngendikan terus tek HP. Yang penting ora di. Ya jane rada lali dene. Ning omah setel men. Wong larangane ditulis. No. Mbah ku piye sanate. Sanate zaman akhir ngono. Wa da'ilan ada'i Qur'an wa al-fadilan nafati Qur'an wa ma'ani hilan maknani Qur'an al-muta'alliqati kargumantung bil ahkam. Ini jelas ya. Pertama sing didhawuhna Sayyid Muhammad apa al-muta'alliqati bil ahkam. Lan biro-biro ketentuan fikih. Wa ghairi dzalika lam yana mengkono-mengkono kabeh. Wa mauduhu te sasarane ilmu tafsir kalam wa iku dawe Allah azza wa jalla minal haisiyati sanging sisi al-madhkurati kang den sebut. Wa faidatu te faidah ilmu tafsir atawassulu iku dadi lantaran. Jadi penyampai. Ya nak sin maknane lantaran, nak sot penyampai. Mergo wasola maknane tok. Iku atawasulu dadi tok, dadi sampai ila fahmi ma'anil Qur'ani maring mahami makna-maknane Qur'an wal amali lan nglakoni bima lan perkara sing dalam Qur'an tapi nglakonine badal fahmi sause paham. Utawa ibu-ibu paham. Nek ora paham ya ibu-ibu paham. Nek kok paham mau bar ngaji. Lah kok eling di rekamane. Zaman akhir ngono wae. Sebab kok eling di rekaman. Ya. Wasamratuhu tawi buai ilmu tafsir iku atamassuku cecekelan bil urwati wuthqa kelan tali sing banget kuwate. Wal fauzulan bejo bisa ada di wal fauzulan merkoleh bisa ada di kelan bejo fidaro ini ing dalam dunia akhirat. Muga-muga kula jenengan napa barokah ngaji tafsir napa bejo dunia napa akhirat. Wes gak paham lah, mau nak ana malaikat protes pangeran Ratrimo wes jangan ngandel kula. Kok angger teko ning majelis ora bakal cilaka, napa? Teko ning majelis ora bakal cilaka. Malaikat sing iri nyempun pun iri wong didhawuhi pangeran pun selesai, irine pun selesai. Bahwa dihutawi sing ngletakno tafsir. Pertama sing ngletakno tafsir. Lah mbok maknani wong ya keliru. Wawa diutai wong pertama sing ngletakno tafsir iku apa? Ya keliru. Mane kira-kira dimaknani. Biasanya nak ilmu fikih kan wawadiuhu Imam Syafi'i, wawadiuhu nahu Sibawahi iki ora ya. Wawadiuhu te wong sing ngletakno tafsir jebule khabare Allah Taala. Mulane maknane wawadiuhu utawi wadie. Rasa muni wong apa? Ya maknane wong ya keliru to Kang Ali wong Allah ini kene to. Khabare ku piye nak maknane iki? Wawadiuhu utawi kang ngletakno tafsir tapi ora usah tambahi wong lho ya. Wawa dihu te peletake ilmu tafsir. Iku Allah Taala keren gak? Oh keren pol wis. Wa Nabi alaihi salatu was bahwa mengote ilmu tafsir ku ilmu ilahiyun kang bangsa kepangeranan nabawiyun yang bangsa kenabian. Mana macam-macam mulang tafsir iku. Syaraté iku dihawa sing sambung pangeran, yo dihawa sing sambung Kanjeng Nabi. Aja sambung terjemah tok wis mulang napa? Tafsir sembrono. Wastimdatuhu utawi materine tafsir iku minal Qur'an sing Qur'an nafsi awak dhewe ne Qur'an. Maksudnya tafsir itu sangka Qur'an. Qur'an iku ya Qur'an iku.
Maksudnya ya materi tafsir itu kahanane Quran. Misalnya gini tak contohno, nak kowe ora roh ya kebangetan. Nabi Adam itu mangane entek akeh to ora? Ketika makan wit khuldi itu habis banyak apa sidik? Sidik. Karena akala di banyak ayat itu di banyak ayat digenti lafaz dzaqa, apa? Dzaqa maknane ngicipi apa nguntal akeh? Ngicipi. Sehingga ketika ada ayat akala, makan itu kan maknanya bisa banyak. Yang namanya makan itu konotasinya bisa banyak. Tapi kalau dzaqa ngicipi pasti apa? Sedikit. Oh, nak ngono ayat yang akala ditafsiri ayat dzaqa. Itu jenenge apa? Minal Qur'ani nafsi apa? Minal Qur'ani nafsi. Jadi akala yang maknanya makan bisa banyak, kita persempit maknanya apa? Dzaqa ngicipi. Itu jenenge apa? Wasimdadu minal Qur'ani nafsi. Jadi kita memaknani Quran dengan ayat Quran. Jelas ya? Mergo ya itu tadi contohnya apa? Nabi Adam apa? Akala. Tapi kalau akala konotasinya kan banyak. Maka kita maknani dengan apa? Dzaqa ngicipi. Jenenge ngicipi ya sithik. Ora pati tenanan. Wa sunnati lan ditafsiri sunnah. Sunnah nggih kathah lah misale wa aqimus shalat. Kamu disuruh salat. Tahu kamu jumlahnya rakaatnya salat? Enggak tahu kan? Tahu itu dari apa? Dari sunnah. Tahu kamu waktunya salat? Enggak tahu kan? Taunya minas. Terus terakhir wa asali bil arabi lan gaya-gaya uslupe wong Arab. Dialek Arab itu menentukan sehingga kita tahu. Gitu contoh terkenal, roh contohnya. Pakai duit roh. Contoh paling masyhur gini iku. Rungono tenan. Di santai mawon ngaji kula nuri lek mawon, ora usah sungkan biasa wae santai wae. Wong kula ngaji golek ridane pangeran, ra butuh persetujuan. Gak penting persetujuan makhluk ora ono sing penting. Penting ridane pangeran. Lah ridane pangeran wong alim syaratnya mulang. Mulane kula nek ora mulang repot. Mulane kula nek mulang seneng. Kok tobaté wong alim istighfar ora cukup, Bang. Kudu nerangno. Mulane kenaan sampeyan. Kula niat tobat sampean sing entuk. Dadi tobaté wong alim illal ladzina tabu wa aslahu wa bayanu. Dadi wong alim tobat istighfar tok ora cukup kudu wa bayanu memberi penjelasan. Jadi awasane mulang niat tobat. Mulane tobat wong alim barokah, wis tobat wae cek barokah. Karena harus mulang dia, kitmanul ilmi kan dosa. Maka wajib izharul ilmi terus ana wong nganggur do ngrungokno ngene iki lha iku akhire barokah. Napa? Contohnya ngaten asali bil Arab, ngrungokno tenan ya. Dulu itu ada seorang alim, ya alim betul, tapi dia ada orang Arab fusha, ya arim. Singkat cerita itu dia khutbah, ya khutbah Jumat. Ketika khutbah itu dia dalil ayat Quran kan lazim ya kalau khutbah Jumat itu dalil ayat apa? Quran. Fa rabbis samai wal ardi innahu la haqqum mislama annakum tantikun. Demi Tuhannya langit dan bumi bahwa kamu dapat rezeki itu suatu yang nyata. Senyata kalimat yang kalian ucapkan. Bahwa seseorang pasti dapat rezeki itu nyata, senyata kalimat yang Anda ucapkan. Itu si Arabi wong Bedui langsung marani khotib. Pak khotib, Pak. Mang dalladzi akhdabal jalil hatta alja'u ila yamin. Siapa yang bikin Allah murka sampai Allah dipaksa sumpah? Sehingga semenjak itu diputuskan oleh ilmu balaghah bahwa sumpah itu mesti nadane wis ngamuk. Jenenge wong sumpah iku wis ana ngamuk. Jadi misalnya Hamdani diutang sampean mbok tagih, Kang utangku sahur. Ya sesuk tak sahur. Terus sekian jam lagi ditagih, Kang sahur Kang. Wallahi tak sahur sesuk. Yang namanya sumpah itu sudah tersinggung enggak? Orang sampai terlontar loh, kalimat sumpah itu sudah tersinggung enggak? Tersinggung. Nah, karena asalibul Arab itu begitu. Makanya kalau Allah kok pakai kalimat sumpah, pasti terusannya duka, marah. Karena di mana-mana sumpah itu ana unsur duka atau tersinggung. Nah, itu jenenge asalibul Arab. Makanya di balaghah terus digawe klasemen. Jika mukhatab khaliyad dzihni, maka kamu tidak perlu dengan kalimat tauhid. Ada mukhatab yang netral. Kamu cukup bilang Zaidun qaimun. Kalau gak pati ngandel, inna Zaidan qaimun. Nah, gak ngandel banget wallahi. Nah, ngomong wallahi kuwi ana ngamuke ngono lho. Ana ngamuke. Lah padahal di Quran itu banyak ayat yang pakai sumpah. Berarti Allah sedang duka. Makanya kena dititeni coba misalnya wasyamsi wa duhaha wal qamari idza tahala tersane kadzabat samud bi taqwa terus Allah cerita dukane. Angger ana ayat sumpah di akhirnya Allah sito napa dukane utawa murka.
Lha iku jenenge asalibul arab. Paham men iku jenenge asalibul arab. Paham ya? Jadi itu enggak ada pakemnya tapi orang akan percaya. Karena jenenge wong sumpah mesti sangka tersinggung. Itu jenenge asalibul arab. Nah, padahal ayat sing ngangge sumpah niku kata. Sing mbok royo ya sing mbok royo. Misale wal asri demi waktu asar. Terusane ra innal insana lafi khusrin. Ora oleh ning bahasa Arab ngene. Wal asri demi waktu asar. Kowe sesuk tak kei dhuwit lho ya kacau. Bahasa ngono iku kacau. Mergo sumpah iku nunjukno ghadab jebule terusane tak kei dhuwit. Mulane agar wal asri pantese innal insana lafi khusrin. Ya dong ya. Iku jenenge asalibil arab. Wes ngalem tenan ki bar ngaji keren lho ya, keren. Kayak doktoral tafsir yo. Bagian raiso. Tapi kalau diazam tenan guys, wae kalau pesen iki wonten Gus Amin, wonten sinten kula seneng. Pokoke kudu ngurip-ngurip tafsir napa? Mundir. Karena aqrabun nasi sanad dan ila Syekh Nawawi termasuk Masayih napa? Kudus. Karena murid andalannya di sini gini Raden sinten? Asnawi. Jadi kula suwun mergi nak sing fikih kathah lah sing maca fikih. Wae tanggung jawab ulama kudus terutama zuriyah, terutama santri. Tapi aku nak diwaca hamdane ora ikhlas, yakin. Tapi nak misalnya di GR ya ora mau. Wah nih, tak kei duit tak gaji. Ya ben urip-urip mawon apa? Apa? Sesuai sementing ono ya. Sopo ae lah, sementing mergo napa? Biar sanad itu terjaga. Karena kalau sanad di daerah saya itu lebih ke Syekh Mahfud sama buyut-buyut saya. Jadi di sana kan sanad paling, kalau kan induknya termasuk Mbah Mun. Ya tentu Mbah Mun lah. Saya kan punya keluarga Lasem juga ngajinya di Sarang. Mbah Mun itu kan paling masyhur tentu ngaji Mbah Zubair abahnya. Terutama fikih. Mbah Zubair ngaji Syekh Fakih Mas Kumamrang. Beliau ngaji Mbah Mahfud Termas, Mbah Mahfud ngaji Sayyid Abi Bakar Sato Saiful Yana. Jadi kalau daerah saya sanadnya lebih dekat ke Syekh Mahfud. Artinya nuansanya fikih. Makanya di sana banyak melahirkan ahli usul fikih. Aki Sahal pernah ngaji Mbah Zubair, artinya bisa ngarang Thariqatul Fusul. Dan cucunya Sayyid Abi Bakar Sato, cucu lambung. Sayyid Abi Bakar Sato punya kakak kandung namanya Umar Sato. Punya anak Abdullah, punya anak Sayyid Hamzah yang di Sibdan. Jadi cucunya Soibul Ana itu adalah hidupnya di daerah saya, di daerah Sarang, Sibdan. Termasuk ya pernah singgah teng Narukan. Terus masjid Kampung Kulon sing bangun Cek Pak Hamzah Sato. Jadi lani kula nu ambek anak iku rontok setengah apal. Mergo ya pantese ngono pancen wong. Wong dalem kula nate tiga pinarak putune. Sayyid Abi Bakar no Sato pernah. Jadi karena tadi kalau terangno ya sanatan. Nah teng mriki kan ya sanate teng Mbah Gus Amin teng Raden Asnawi. Nah teng mriki sanat kan Mbah Mun itu menyabah kandung namanya Ahmad bin Syu'aib. Sinten Ahmad yaitu ngaji di Mekah sama Sayyid Umar Sato. Umar Sato itu kakaknya Abi Bakar. Sayyid Umar Sato delalah di putu kandung moro teng Sarang. Golek Mbah Zubair, golek Mbah Ahmad. Akhire urip teng Sidang ngantos kabudut. Hall terbesar daerah kula rak hall Sidang. Iku Sayyid sinten Hamzah Sato. Jadi niku putu lambung kalian Sayyid Abi Bakar. Lah itu dekat sekali sama mbah saya, buyut saya. Jadi mbah saya, buyut saya itu mbah saya kandung namanya Mbah Sidik itu dia Abbas bin Abdurrahman. Abdurrahman itu nggih muhibbin dia donature Syekh termasuk maksudnya tentu yang banyak. Itu akrab sekali. Bahkan mbah saya itu penerjemahnya Sayyid Hamzah ketika dereng saged bahasa Arab. Jadi nanti wong kates takut, iki apa nduk niki kates. Niki kangkung, jadi termasuk mutarjib. Dekat sekali. Jika daerah sana itu ya anak itu ya kudune akrab. Makanya saya itu termasuk kitab yang saya mulai zaman sampai sekarang ya kitab nopo. Ya anak itu. Mau kalau cerita, makanya orang Indonesia itu keren. Karena tadi ulama Hijaz pernah diketuai Syekh Nawawi, gini ke sini. Syekh Nawawi, paham ya? Ketika ada nazumanya Imam Suyuti Alfiyatus Sirah, orang sing iso nyarai, lah sing iso wong Indonesia, jenenge Syekh Mahfud. Pokoknya keren, wong Indonesia itu keren.
Indonesia bisa, nah cara politikus tadi. Dan sampean semangat, jadi makanya orang Indonesia kayak wong alim, sing nom-nom lah kayak kata sing alim, dia kudune ngono, napa? Saya udah bangun kulo eling betul. Sadaqallahul azim hina qala ta'ala napa? Inna wa ma arsalnaka napa? Illa kafatal linnas. Jadi agama iki dari awal kafatal. Padahal Quran itu Arabiyun, yo bilisanil Arabi. Lima daya famul ajim. Kenapa orang ajam bisa paham? Mergo Allah wis ndesen agama iki kafatal linnas. Wong karuan Quran bahasa Arab. Kok iso wong Jawa do alim koyo ngono? Mergo Allah wis ndesen kafatal. Ayo saiki sing ahli hadis wong di wong Uzbek. Uzbek ku dhisik melok Uni Soviet. Iku asahul kutub ba'da kitabillah Bukhari dikarang wong di Uzbekistan. Ora wong Arab, wong Rusia. Tetanggane Lenin, Gorbachev bareng. Iki. Nang Indonesia tanggane wong Medion bareng ya jajal. Wong tanggane wong Medion. Kira ta ro, Medion ana revolusi apa dhisik. Lah yo tanggane ngono kok iso dadi wong alim. Mang Bukhari tanggane Soviet. Ya mergo Allah ngersakno agama iki kaafatal linnas. Ya dong ya. Wis ora dong ya ora apa-apa. Kok tak terangno. Wa masaihu te boro-boro masalah tafsir uma perkara istafatu kang den ala faidah apa mindu sanging min ahkamin sing boro-boro ketentuan hukum wa aqaid lan boro-boro ketentuan akidah wa amsalin lan boro-boro masal wa mawaid lan boro-boro mauidh. Lalu ilmu yang ada di tafsir ya ada ketentuan hukum, ada akidah, ada amsal. Itu tadi misalnya watil kal amsalu nadribuha inna wa ma yaqiluha illal alimun. Wa ma itu ada beberapa nasihat kayak surat nomor senten kenang Luqman nggih. Surat Luqman kan begaben apa? Mau itu ya bunaya sak teruse ngono apa sak teruse. Kan banyak mau itu terutama teng surat napa? Luqman nggih. Surat 21. Ya 21. Wa nisbatu tanisbati tafsiru anna wa ana tafsir minal ulumi sing beberapa ilmu ad-diniyati yang musuh agama. Bal ra'i suha bal uta ilmu tafsir ketuane ulum. Jadi kowe nek ahli tafsir berarti ketua ilmu. Nah iso tenan lho ya ora gaya-gayanan iso. Syaratnya iso tenan. Mergo iso tafsir mesti bareng nglangkai fikih, nglangkai balaghah, nglangkai mantek. Lah saiki akeh gawe majelis tafsir ora tau belajar fikih, ora tau belajar malah repot. Akhire akeh kewan sing halal nang aturan. Jika uniha krana ora sabut terus-terus mari fitnah. Jika uniha maring kowe sing provokasi ora aku. Maksudnya belajar fikih sih ben apa? Bal ra'isuha bal uti ulumut tafsir apa ketuane ilmu. Rais Amil lah kemana? Rais Amil. Lagi Rais Amil jadi wakil presiden. Bal ra'isuha bal. Apa maknane rais? Ketua apa pimpinan? Apa? Nak wong utus mana apa? Kepala. Kepala. Oh, kepalane masalah. Raisul masail. Raisul muskilat. Cara orang Arab, orang Arab itu kan priayi-priayi. Bareng ketemu orang Indonesia itu nak bermangan geng ruang makan apa istilahnya kan tadi ruang makan itu. Karena luweh kopine kan digawa ning lift. Ibu-ibu kan gawa apa? Jangan ya. Nak bar ruang makan iki lho, nak ning kamar hotel kan ibu-ibu gawa apa? Gelas ana sing gawa jangan kan eman arantek kan. Bareng ketemu orang Arab ning lift kan kadang kena klambine. Dari Indonesia muskilah. Nah, ibu-ibu punya monggo. Yang susah kulo. Kulo niku susah. Perkara ini kecelakaan kulo niku kok ora bahasa Arab. Dadi mergo mangkel wong Arab wong kopi sayur digawa ning lift. Perkarane eman apa? Ning catering. Dadi dekne digawa munggah. Wong Arab iku kan yo risi. Indonesia muskilah. Ternuwun jare perkara dianggap dongakno. Padahal menene apa Indonesia muskilah. Maksudnya Indonesia problem mergo apa? Buat masa ngono kok digawa ngalor ngidul. Lah kula niku ora paham akhire wis. Mau ibu-ibu ketok seneng diomongi muskilah iku ketok seneng. Kasih ngomong Arab ganteng-ganteng. Ternuwun. Wis repot tenan. Mulane jogeman ngenyek wong ora paham. Ora paham baru. Umpama ke paham ndak susah ya lah. Berhubung ora paham, Bu. Bunga ambek susah ibadah iki.
Ibadah bunga, susah ora ibadah. Sing ibadah iku bunga. Likoni ya krana sak temne ulumul Quran iku makhudatan den alaf minal kitab disangking Quran wa mutawaffiqatan lan kandhek bil itidad pada subuh saude tetep alaihi ing atase Quran. Wa fadluhu tai fadlul ilmu tafsir utamane annahu anna ilmu tafsir min asrafil ulum saking mulya-mulyane muwajaliha lan luhur-luhure ilmu. Mergo li anal uluma ngron sak temne pira-pira ilmu tatasyarrafu iku dadi mulya apa ilmu bisyarafi maudhu'atiha kelawan mulyane temane al ulum wa maudhu utawi sasarane tafsir wa ajallu banget luhure wa asrafulan banget mulyane. Ya karena sasaran ilmu tafsir adalah kalamullah rupane Quran berstatus ajallu wa asraf, maka ilmu tafsir ya melo ajallu wa asraf. Ilmu itu menjadi mulia kan tentang terkait apa ilmu itu. Nah kalau terkait Quran ya maka ilmu itu luar biasa. Wa amma bayanu hajarati ana penutawi nerangno butuh ilahi hadal ilmi iku ngene. Fali anna fahamal Qur'ane mongko sak temne memahami Qur'an al mustamili kang mengku. Alal ahkami ngatasi pira-pira hukum asyariat kang besar alati kang dia kamu telati kumadaru saadati dadi kisarane madaru gon mubengi utawa porose kebejanan al abadiyati kang selawase. Wa ya utawi as-saadah iku al-urwatul wuthqa iku tali wa ya utawi ulumul Qur'an iku al-urwatul wuthqa iku tali sing banget kokoh. La yahtadi ilaiha atau la yuhtada kang ora den kei petunjuk apa ilaiha maring ulumil Quran illa bitaufiqin kecuali untuk taufik minal latifil khabir saking Allah zat sing latif lan sing maha khabir. Jadi kamane wong ditakdir ngalim tafsir iku ora ana liya kecuali taufik minal latifil khabir. Tapi rasa buka mafhum mukhalafah sing ra iso tafsir berarti ra entuk taufik ora usah ngono. Mari akeh sing gelos biasa wae. Mana ngaji hadis mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Wong kok dikersana apik mesti ditakdir ngalim fikih. Ora usah mbok terangno mafhum mukhalafah. Mergo akeh sing singgung. Nak mafhum mukhalafah, nak ratati dikersana apik ya ora pati dikersana. Ngalim, ora usah ngono mari banyak. Biasa wae no. Indonesia no. Muskilah. Matur nuwun. Repot. Lan kula niku apa ya? Iri ada ngombe wong goblok. Urip kok penake ngono maksudnya. Dadi, no? Saya kok ora murid tengene barang. Aduh. Iki yang muskilah bisa. Terus. Aduh. Wajar wong desa iku repot, mulai desa iku repot. Tapi barokah, gawane wong desa iku. Sampe tak critani wong desa paling barokah sak donya. Wis roh. Tak kei sanate, wong desa paling barokah sak donya. Donya akhirat malah ra timo donya akhirat. Kanjeng Nabi iku kan khutbah. Apa? Khutbah. Ya khutbah tenan iku khutbah. Lah cerita kiamat. Kiamat tuh ngene. Wong desa iku mangkel. Cerita-cerita kiamat kapane ra jelas. Ngadeg akhir. Ya Rasulullah jenengan sampean ngendikan kiamat wae kok ora ana tanggal. Mulane mata saah ya Rasulullah terus kiamat iku kapan? Diceritakno tok tapi ra jelas kapane. Ya Rasulullah mata saah kok amen cerita kiamat kapan? Wong desa kan gak diakhlak. Tapi ora mau mencoba wong piraro. Seraros dene wong coba wong ngendi. Gak wong Rembang. Lo mesti gak wong Rembang, nek cerita hadis itu mesti gak wong Rembang. Walhasil itu sahabat itu separonan. Separonan ternyata ada yang komentar lam yasma falam yujib. Ya ulang lagi lam yasma falam yujib. Nabi tidak dengar, makanya Nabi tidak ngerespon karena Nabi asik apa? Khutbah. Ada sahabat yang komentari sami'a wa kariha. Sebenarnya Nabi dengar tapi enggak suka karena tengah-tengah khutbah kok di somasi ya. Jadi tadi ya ada sahabat jadi firqatain apa? Yang satu nganalisis apa? Lam yasma falam yujib. Memang Nabi enggak dengar maka ada ngerespon aja bahasa. Ada yang satu enggak sami'a wa kariha. Sebenarnya Nabi dengar tapi enggak suka karena apa? Memotong apa? Khutbah. Tapi wong desa ketika Nabi raja balenin dah mata saya Rasulullah. Ketika tambah banter, akhirnya Nabi di barbar malah perkara ya. Karena Nabi orang yang sangat bijak. Terus ngendikan ini,
Lah ada wanita kok kapan nih? Lah apa persiapan? Gentenan dibully terus saiki. Lalu ada wanita kok kapan? Lalu di persiapan nopo? Ma'atattalah. Lalu persiapan kamu apa untuk nyongsong kiamat? Genderan bingung ini. Tapi wong desa kan gak perlu bingung suwe-suwe. Santai wae deh. Wong jenenge wong desa. Dene malah jawab, "Fawawa ma'atattalah kabira salatin wala siyamin wala kadza wa kadza. Walakinni uhibbuka." Pun siap Nabi. Tapi bukan karena saya banyak puasa, banyak sholat, tapi saya mencintai engkau ya Rasulullah. Zamane ya poso ya pas-pasan, sholat ya pas-pasan, no ngajine ya pas-pasan, no saraine barang ya pas-pasan, wae kabeh pas-pasan. Tapi walakin uhibbuka, tapi saya ini sangat mencintai engkau. Terus Nabi ngendikan almar'u ma'aman ahabba. Ya wis wong digiring mbek sing disenengi. Iku jare Anas bin Malik. Fama farihal muslimun farohahum biadal hadis. Orang Islam enggak pernah mencintai sebuah hadis kayak senengnya dengan hadis ini. Mergo kita enggak mungkin ngamal kayak Rasulullah, tapi kita karena mahabbah akan digiring bersama. Terus akhirnya wong sak masjid seneng mbek beduwe elek. Pertama, elek pertama mergo mangkelno. Akhirnya dadi wong Arabi paling populer sak donya. Saiki anggere kiai dalil almar'u ma'aman ahabba. Sebagian riwayat anta ma'aman ahbabta. Kabeh kiai sing dalil hadis iku barokah beduwi iki, paham ya? Hadis iku populer to. Populer. Barokah itu. Barokah beduwi mau sing raisul muslim. Mulane ke jogeman mangkel. Mulane kula Hamdani ya mangkel tapi sowae kahadal Arabi yo. Lah wong saiki ngapalno hadis lengkap ku ora hafal saiki. Sing hafal termasuk kula. Sing hafal lengkap itu pokoknya hafal almar'u ma'aman ahabba. Jane hadis iku panjang sangko paket cerita matas. Tapi wong nak dalil panjang kaya kula apa dijupuk gurine. Dijupuk almar'u ma'aman ahabba. Sebagian riwayat apa anta ma'aman ahbab. Nah sing populer ning ngene, anta apa sing almar'u? Mar'u sing saru kedawaan. Nirwati nak sing teng Bukhari gak ono. Iya, ono juga sing yuksarul mar'u ma'amana. Malah ora apal-apal nganali. Biasanya kan jupuk sing gampang kok. Sing terkenal lho. Al mar'u ma'aman ahabba, terus yuksarul mar'u ma'aman ahabba anta ma'aman ahbabta. Tapi iku sakjane hadis beduwi, no? Tapi ngomong dora roh asal usule. Mulane dora barokah ora asal usule. Lah kula termasuk barokah mergo roh asal usule. Ane beduwi kadang barokah. Pertama sak masjid mangkel kabeh, ora ana critane Nabi khotbah kok disomasi. Bayangno misale sak kiai Kudus, sak kiai Rembang ora ana wani nyomasi pas khotbah iki Kanjeng Nabi. Sayyidul Awwalin Jibril ora wani nyomasi iki. Jibril ku nak Kanjeng Nabi lagi asik be Hasan Husain mek wahyu ngenteni kok. Iki wong desa kesuwen. Ayo, baru kang bodoh mau. Ternyata kita yang alim dalil hadis iku asal usule barokah ya wong. Mulane aja geman gedeng. Ya. Jadi pangeran bagi rahmate. Rahmate Allah ra khusus wong alim, wong bodoh ya entuk rahmat. Hatta ana sahabat asiko satune sahabat radhiyallahu anhum ala qulu ikabihim. Ing atase dhuwure derajate para sahabat. Asmanane kabeh mata kaki. Hatta ana sahabat radhiyallahu anhum ala qulu ikabihim. Ing atase dhuwure derajate para sahabat. Asmanane kabeh niku mata kaki. Tapi maksudnya iku sahabat yang seperti itu derajatnya tertinggi fil fasahati ing dalam kefasihan. Wastina roti bawa tinihim lan padange batine para sahabat. Dimaklan perkara asraka kang cumlorot apa ma'alih ing matase para sahabat min miskati nubuwati saking sinar kenabian. Kanu iku ana para sahabat kasih maklan akeh banget. Matane langsung dados tunggal kasih kelawan akeh banget. Yarjiuna padha bali sapa sahabat ilahi maring Nabi sallallahu alaihi wasallam bisuali kelan takok an asya'a sang boro-boro perkara sing lam ya'ruju kang ora padha roh sapa sahabat alih ing ngatasi asya. Maksudnya ngene lho, saking angele Quran, sahabat sing karuan ahli balaghah, karuan roh sinar nubuwahe Kanjeng Nabi itu saja kadang masih tanya Kanjeng Nabi. Kok kowe sing wong Jawa mau nganggo terjemah? Sok ahli.
tafsir. Akhirnya kakean sing halal terus diterusno. Walam tasilan ora tumeka apa afamuhum paham-pahame para sahabat ilaha maring Aisyah. Dadi gampangane sahabat sing ahli balaghah sing asli wong Arab wae banyak hal yang enggak tahu. Sampai untuk tahu perlu takok Kanjeng. Makanya kita meskipun iso tafsir kudu sanate musalsal ila rasulillah. Maka kita belajar fikih, belajar hadis. Nah, dari sekian hadis itu kita punya sanad. Nah, dari sanad itu insya Allah dadosaken kita kenal teng maknane Quran. Dia kata lah yang seperti itu. Ini kan iso dihitung misalnya yang paling terkenal ya karena sanad fikih itu menyangkut iddah misalnya. Awas rungono aku liru neraka. Misalnya menyangkut iddah. Tadi malam gue lagi mucal teng pondok kula nerangno iddah. Kalau menurut medis dan menurut orang banyak, saya ulang lagi ya, menurut medis dan menurut orang banyak, kalau perempuan haid itu kan bukti tidak hamil. Ya kan? Makanya banyak orang nakal misalnya kecelakaan, wah pacarku orang haid kan sedih. Perkara ini gak haid itu bisa saja. Berarti haid itu bukti tidak hamil. Rungokno. Tidak biar kita bangga lagi dan selalu bangga dengan Quran. Nah kemudian ketika seseorang menceraikan istrinya dan istrinya berkategori yang masih haid. Saya ulang lagi ya, menceraikan istrinya dan istrinya berkategori masih haid. Iddahnya berapa coba? Salah satu kuru. Kenapa? Salah satu kuru. Wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salah satu kuru. 3 kali putaran masa suci. Lalafat kuru itu Qur'an itu lafdun mustarakun bainal haid wa tuhri. Nah, sekarang begini saja secara medis. Kepentingan Islam adalah menertibkan nasab. Nasab itu bin. Misalnya Hamdani Urabi jenis Sri. Bengi dijima, esok tukaran. Kan bisa saja bengi dijima, esok tukaran. Terus Sri ini dicerai. Ketika dicerai itu masa suci. Dia posisi suci. Nanti bengi dijima kan berarti masa suci. Esok ijek suci. Bareng berarti cerai suci. Karena jimaane rada di 6 hari lagi haid. Ya. Sebetulnya setelah ada haid itu kan berarti bukti jimaannya tidak jadi anak. Harusnya setelah haid ini suci, nikah sama orang lain boleh karena sudah dicerai. Kalau haid itu bukti tidak hamil. Tapi masalahnya, saking hati-hatinya agama, kalau satu haid saja nggak ada kepastian itu haid. Bisa saja karena kaget atau apa. Maka untuk memastikan itu sampai 3 kali masa suci, berarti 2 kali haid atau mungkin 3 kali masa haid. Cara madzhab Abu Hanifah. Rumah tenan, awas kena salah paham. Nah kalau 3 kali masa haid menurut Abu Hanifah atau 3 kali masa suci menurut Imam Syafi'i, berarti kan ada durasi waktu 3 bulan. Rumah ya? Berapa? Tren umumnya kan 3 bulan. Nah kalau masa ini 3 bulan, itu bayang nawae, umpama tenan meteng kan harus blending. Wes napa? Artinya ya sudah. Nah, kalau ternyata blending berarti idahnya tidak jadi pakai salah satu kuruk tapi pakai watul hamli yaitu melahirkan. Kayak apa pinter Islam? Kenapa itu penting begini? Misalnya orang no iddah berarti nasab itu kacau. Bengi dijima Hamdani bareng Sri dipegat Hamdani. Paham ya, dipegat terus dirabi Kang Ali, dijima meneng. Bariku dirabi Hamdani tuwa iki. Terus engkok misale Hamdan iki terus kok anake sapa aja? Iya nak sing rabi wong Arab ta wong Londo ketara irunge, lan aku padha rai Jawa. Raine kan padha peseke, padha eleke kan bingung mitano. Maka kan keruwetan. Tedene raja minan akurat, iso wae dokter disuap. Mungkin ilmune objektif tapi pelakunya Kulo sering dibantah ilmuwan. Tes DNA akurat, Gus. Akurat bamu ilmunya akurat, tapi dokter kan iso di suap. Lho ora karena ilmu tetap akurat. Di mana-mana ilmu itu objektif. Problemnya kan penyelenggara ilmu kan bisa disuap. Utawa ilmu dokternya iso disuap, karyawannya sing tukang nyimpen kena disuap bisa dirubah apa? Hasil apa? Lepek. Maka untuk memastikan itu Islam mengatur iddah. Iddah itu filosofinya baro'atur rahmi. Bahwa rahim ini benar-benar terbebas sangka manine zaud awal. Sehingga ditandai iddah sampai 3 kali masa suci. Nah sekarang ketika iddahnya orang yang meninggalkan arba'ata asyurim
4 bulan itu sebetulnya ya mau gue jajal tok Kang, orang mesti. Maksudnya orang mesti ngene. Bengi mbok jima. Terus kowe bar jima iku mati. Yo. Nah, tangkemmu. Jadi tangkem elek iki. Sing mati sing lanang kok. Udah terlalu semangat. Oh, ngono. Iku tekan mesum je. Ya apa-apa wong lanang njen lakone ngono. Nah, tak baleni ya. Bengi jima isuk kowe mati apa wong sing jima mati? Barang dekne mati, kita yang penting sebagai kiai memutuskan iddah itu 4 bulan. Tapi sebetulnya ini tidak mesti. Tidak mestinya apa? Setelah 3 bulan ternyata blending. Jadi 4 bulan 10 hari apa watul hamli? Watul hamli. Paham ya? Artinya betapa pinternya agama. Jadi iddah itu dijajal wae 4 bulan 10 hari. Tapi nanti setelah ternyata 3 bulan itu blending, berarti iddahnya melok partai. Watul hamli melok ayat wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadhana hamla. Betapa pinternya Islam. Jadi pola itu dibikin sedemikian rupa oleh Islam. Tujuannya nasab ben jelas. Karena apa? Nak wis nglahirno berarti anak iki wae mayit utawa wae zaud. Awal kok nak rabi meneh yo ngenteni iddahe entek utawa baraatur rahmi entek. Tentu baraatur rahmi itu alasan illatul hukmi tapi tidak mengikat. Artinya tidak mengikat gini. Jika misalnya terbukti bojone ning Malaysia atau bojone impoten, tetap kita butuh iddah untuk memastikan. Tapi misalnya kayak bantahnya nih, Gus tapi wong impoten kan gak iso jima. Nah ono rasa iddah, gak mungkin ono manine. Sing ngandel adene impoten sapa? Apa terus mbok jajal? Jangan-jangan impotennya mergo bojone elek kan yo ora ro. Mergo yo ono kasus padha, wong iki dilapor bojone kok impoten. Ambek sing wedok dilapor impoten. Ambek kancane dijajal kok ngetes dokter Ayu jebule ora. Lah ora mesti dites ora dikonjima ora dijejerno lho. Lah iya, masal dadi ngono kok cukuman salah Pak. Jadi kayak makanya kamu nggak usah terteror. Kalau ada nyuwun sewu sebagian oknum budayawan ngomong, yang penting iddah itu baru atur rohmi. Kalau di USG atau diteliti secara medis baru atur rohmi berarti boleh nikah tanpa iddah. Kafir dengan niatan. Tak lawan dunia akhirat. Karena tadi ilmu itu objektif, tapi pelakunya bisa disuap. Ilmu DNA itu hebat otoritasnya. Tapi siapa yang menjamin kalau pelakunya nggak bisa disuap? Kiai itu ngemban amanat agama, tapi siapa yang menjamin semua kiai itu nggak bisa dibeli? Paham ya? Karena ini manusia, kenapa? Manusia. Sama, orang ngomong impoten, oke bisa benar, memang impoten itu iso jima, tapi siapa yang menjamin omongan DNA impoten itu benar? Paham ya? Jadi ini wilayah yang kita kudu ta'abbud. Makanya dari Imam Malik, tak ngamu Imam Syafi'i. Syafi'i. Masuk kue cerdas, o jaman muni nak illatul hukmi, napa? Iddah iku libaro atur rohmi tambahi ta'abbudan, napa? Wis pokoke ngono kok pangeran. Makanya muin wis loro-lorone. Libaro atur rohmi walid ta'abbud. Ta'abbud pokoke ngono. Mulane cerdas yo digawa, niku nggo illatul hukmi baro atur rohmi, tapi yo kudu ana napa? Ta'abbud. Nek ora ana ta'abbud kan terus ngene. Gus iki wis terbukti ora dijima wong sing lanang ning Malaysia ora tau mulai. Jadi rabi gak apa-apa dites DNA ora ono apa mane ora iso ngono tetep napa? Tetep napa it? Nah, alasane napa? Ta'abbud. Selain ta'abbud cangkeme wong sing kena didel sapa? Muni ora tau mulai jebule ketemu ning Batam janjian sing roh sapa? Wong menungso bulet ora karuan, no? Muskilah ya benar ya. Jebule pinter saiki maju. Jadi makanya menurut saya agama ini harus dikawal. Jadi agama ini harus dikawal dengan ta'abbud. Makanya saya senang dengan madzhab Malik. Saya dalam banyak hal itu ikut Imam Malik. Itu tadi ta'abbudi. Cuma nak terlalu Malik udah digobrak. Kan gak ada alasannya. Kena apa? Ono iddah hikmah apa? Ta'abbudi. Kena apa poso? Ta'abbudi. Tapi nak ibu-ibu pinter kan sawangan. Kena apa poso? Kena rasane lesu. Nak rasane lesu di empati, be fakir. Jadi kena ibu-ibu pinter.
Tapi nak kowe dewa-dewa anu alasan iku, aku ora poso ya wis empati, berarti ora perlu poso bar saiki kan. Mulane ya bebo pinter tapi separo wae, separone tak abusi, paham ya? Yo, separo pinter. Mergo nak pinter kabeh engko iku jadikan alasan hukum. Iku mau, kenapa poso? Ben ora rasane lesu. Nak lesu, ndek empati mbek fakir terus dibantah. Kulo pun empati Gus tanpa poso. Berarti aku ora wajib. Bar saiki. Dalil al-hukmu ya duruma ilati wujudan tak penjara tenan. Ya pokoknya tak abudi, ya ana tak abudi tapi ya ana pinter. Napa? Ya ana tak abudi. Ya ana pinter. Ya mau misalnya kenapa kok poso diperintah pangeran. Lah filosofine apa? Ben ora rasane lesu. Nak lesu kok mangan maghrib roh rasane syukur mangan. Nak mangan terus kan rasane syukur. Tapi nak poso kan roh rasane syukur. Paribasane ngombe teh anget sewenenge gak karuan. Tapi nak poso kan biasa. Ya mau ibu-ibu pinter ngono wae. Tapi nak terus dibantah, tapi aku wis syukur tanpa poso bar saiki. Semoga yo pinter separo tak budi. Separo. Jadi nahnu najma' baina madzhabil maliki wa baina madzhabis syafi'i. Makanya kita ini hebat. Kita semua ini hebat semua. Orang hebat di madzhab Syafi'i, ngajine mizan kubra madzhabul arba'. Ono gobloke, ono jawane, ono ngawure, ora kondang gitu di Indonesia. Nah, kantean mazhab ngaku mazhab ngawur juga dia wis. Eleng-eleng ya. Jadi makanya kita bangga dengan Islam. Mulane tes-tesane. Nah, ketika orang sudah ndak khed, dawuhe pangeran be, walla iya isna minal mahidi min nisaikum in irtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyhur. Ketika orang ndak khed karena monopos, idahe be pangeran kongkon 3 wulan. Karena 3 wulan iki nak nyata dekne hamil kan wis ketok blending. Lah engko nek ketok blending idahe diterusno. Ora sida 3 wulan tapi apa? Nglahirno. Mergo melok partai apa? Wa ulatul ahmali ajaluhunna ayyadana hamla. Ketika nyata-nyata hamil idahnya kan sudah tidak pakai bulan, pakai apa? Melahirkan. Lah yo ngono iku jenenge ahli tafsir. Dadi ngomong tafsir ku bar fikih. Ngomong tafsir ora ngerti. Oke, ya mau akhirnya kakean kewan sing halal. Padahal Allah dawuh wa yuharrimu alaihimul khaba'is. Kewan sing jijikno iku berstatus haram. Ora iso wis sithik-sithik enggak ada di Quran. Maksudnya kira maca ora kok enggak ada. Dong ya. Alhamdulillah. Ora muskil apa? Alhamdulillah alhamdulillah. Kalau nanti bolak-balik ngoten teng lift wong Arab muskilah turun. Tapi aku tunggu yo. Aku sing tersiksa mergo paham ya Allah Gusti, lha apa aku paham barang mare. Mare apa? Tersiksa. Yesus. Malah kula dikonco Habib alim, konco kula teng sarang ya alim. Beliau ingin mondok di Mekah, dan pas di Mekah Said Muhammad pas wafat. Pas Said Muhammad apa? Wafat. Beliau ke Ma'la karena ke makamnya Said Muhammad ke Ma'la. Karena beliau orang Jawa, ya Habib tapi sudah di wong Jawa, wis babae wong Jawa. Sandale dicopot. Saking sopane Mbak Sayyid jare satpam. Masya Allah Indonesia jahil ngene. Lah Habibie wong alim paham bahasa Arab. Seman. Kowe iku trimo satpam jahil-jahil. Aku iki putune Kanjeng Nabi. Kowe malah buyute jahil. Tapi dia ini bahasa Jawa, bahasa Arab mau tidak dibedak. Jadi orang Arab itu saking oleh rasukan. Jadi orang Arab itu nek makam mau sadar dicoba jadi masya Allah, jahil. Dia gak ngerti nak sing diomong itu paham. Nah, malah buyute goblok. Repot. Nah, jadi repot-repot. Semua hiburan yang ngaji niati soal Allah takhofu wala tahzan. Soal qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Mulai sama nak ngaji kudu senang. Jika orang lain bisa senang karena maksiat, kenapa kita tidak senang karena toh? Kita harus lebih senang. Qul bi fadlillah bi rahmati fa bidzalika. Maka kesenangan kita terhadap taat harus jauh di atas senangnya mereka ketika melakukan maksiat. Jadi senang nak kabeh fadli Allah Subhanahu wa taala.
Walam tasilan ora tumeka apa afamuhum biro fahmi sahabat ilaiha maring ikilah asya. Kama wako apa oleh kama kodine perkara wako akan tumeka apa mali Adi bin Hatim maring Adi bin Hatim fil khaitil abyadi ing dalam maknane benang putih wal aswadi lan benang ireng. Jadi kamane Adi bin Hatim kan didhawuhi pangeran wa kulu wasrobu hatta yatabayyana lakumul khaitul abyadu minal khaitil aswadi minal fajr. Lah Adi ku wong desa, dadi anggerape turu ku ya masang benang putih mbek benang ireng. Listrik dipateni diinceng. Angger diinceng kok ijek ra ketok bedane mangan meneh. Diinceng meneh kok ijek ra ketok bedane mangan meneh. Mergo pangeran dhewe kan kowe oleh mangan, oleh ngombe nganti benang putih ketok bedane mbek benang ireng. Maksudnya nek rong ketok bedane berarti masih malam. Nek ketok bedane berarti sudah fajar atau sudah siang. Lah ngono tenan, maksudnya masang benang tenan. Bareng dilapor kanjeng Nabi guyu-guyu. Maksudnya ra ngono dul fajar. Cara Jawa maksudnya ra ngono dul apa? Fajar. Kok ono benang barang pasangi ngono. Wala Arab ya muskilah. Wala sakala rarana keman maujud iku ana satemene kita muhtajuna butuh kita ilama maring perkara kanu kang ana sapa para sahabat muhtajina butuh kabeh ilahi maring ma wa ziyadalan tambahan. Maksudnya kalau sahabat saja butuh tanya Nabi, tentu kita lebih butuh. Karena kan Kanjeng Nabi mun intaqala ila rafiqil ala, kita butuh ulama. Ulama butuh sanad. Sanad butuh kitab sing mudawwan. Alhamdulillah masih banyak kitab sing mudawwan. Kados Bukhari, Kutubus Sittah, Itqan, alhamdulillah. Dan masih banyak ulama yang mau mengajar Al-Quran wa alam. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduka wa nashkuruka wa na'buduka wa nasta'inu bika ya man ya Allah wali dunya wal akhirah. Wa ma bisail basir nabi Muhammad ya Allah ij'alna mutawadina fika mutahabina fika mutabadina fika nasihina ya Allah laka wali kitabika wali rasulika wali a'immatil muslimina wa amatihim nasihatan ya Allah tardo'an ilahana aqimna bi syuhudika wa aqimna bi bayani kitabikal karim hatta nakuna ya Allah mimma yamsi fi ardika wa anta anna rabbi lakal hamdu idza radita wa lakal hamdu ba'da ridha wa lakal hamdu hatta tardu la nuhsi sana'an 'alaika ya Allah anta kama atita ala nafsi aqimna ya Allah mutazawirina fika mutasyahidina fika mutahabbina fika hatta haqqat lana mahabbatuka ya Allah ya Allah bi fadlika wa qarduka Allahumma ya Allah illam nakun ahlan ya anta abluqa rahmataka fa rahmatuka ya ahlan an tablughana Fabalighna ya Allah ila alaika wa na'maika wa adrikna ya Allah fi kulli harakatina wa sakanatina wa saqatatina fi alaika wa na'maika hatta nanjua jami'an ya wa minal bala wal afan ij'alna salimin wa nimin mu'afin min kulli bala dunya wal akhirah rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar sallallahu alaihi wa sallam Muhammad wa sallallahu alaihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma